Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр саамай эрдэһит саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта саҕаланар. Мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бу чааска эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруҥ-туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ уонна үөрэх күнүн баҕарабын. Бүгүн кулун тутар 24 күнэ, сэттиэлэбит күнэ ханыы күн оптуорунньук буолар. Онон дьэ, саҥа үүммүт үлэ-үөрэх күнүгэр бука бары туйгун туруктаах буолуохха, туруоруммут сыалларбытын барытын ситиһиэххэ, сынньалаҥҥа олорооччуларга биһиги истиҥтэн истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, саамай астык күҥҥүт эһиэхэ күүһү-уоҕу эптин. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү күммүт туһунан билсэр буоллахха, бүгүн Сэллиги утары охсуһуу күнэ буолар, итиэннэ депрессияны утары охсуһуу күнэ буолар. Кырдьык, ыалдьыбакка, чэгиэн чөл туруктаах сырыттахха биһиги олохпут сырдык өҥүнэн туолара саарбахтаммат, онон ыарыыга ылларбакка, куһаҕан санааҕа хаайтарбакка сылдьыахха, барыта кэрэ буолуоҕа, сырдыкка кэрэҕэ эрэллээх буолуохха. Уонна дьэ Бу чаас устатыгар сүрдээх элбэх кэпсэтиилэр, сэһэргэһиилэр баар буолуохтара хайаан даҕаны көрөөрүҥ, сэргээриҥ. Саҥа күҥҥүтүн биһиги ханаалбытын кытта бииргэ саҕалааҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит уонна бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ саамай сылыйан турар кэмигэр 1 кыраадыска тиийэ сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 14 кыраадыс тымныы, күнүһүн нуул. Соҕуруу улуустарга 4 кыраадыс тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 кыраадыс сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 7 кыраадыс тымныы, күнүһүн нуул, Өлүөнэ алын тардыытынан 5 кыраадыс тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 2 кыраадыс тымныы, Арҕаа улуустарга 6 кыраадыс тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 кыраадыс сылаас, Халымандиир улуустарыгар 12 түөт, Дьааҥыга 23 аҕыс, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 24 17 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга быһа холоон 0 кыраадыс туруоҕа диэн биһиги күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күнү көрөөччүлэр биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн Макс сыһыарыыга баар нүөмэрбитин эһиэхэ санатабыт. Бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын бу нүөмэргэ ыытыҥ. Бириэмэ быыс буллахпытына бу эпиир кэмигэр ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Билигин тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Саха сир информационный биэриини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө сырдана. Россия үөрэҕириити министерствете земскэй учуутал федеральная программа чэрчитинэн тыһыынча күүстэн тахса вакансияны бу сылга сабар санаалаахта. Былааннаммыт көрдөрүү былырыыҥҥаттан икки төгүл куоһарар. Программанан тыа оскуолатыгар үлэҕэ көспүт учууталга 1 мөлүйүөн солкуоба кээмэйдээх биир кэмнээх компенсация төлөбүрэ көрүллэр. Оттон Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка, ДНР-га, ЛНР-га, ону таһынан Запорожскай уонна Херсон уобаластарыгар Үлэҕэ киирээччигэ төлөбүр 2 мөлүйүөн. Билиҥҥи туругунан учууталлар конкурстарын эрдэттэн ыытарга соруйдулар. Бу төрүөтэ программа кыттыылааҕа балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэтин саҕалыырыгар сөп түбэһиннэрэр. Билигин ордук ыраах баар оскуолаларга учууталлар тиийбэттэр. Ол иһин Саха сиригэр саҥа барыл олоххо киирэр. Бу бырайыакка олоҕуран учууталлар идэлэрин кэҥэтэн, сүрүн предметтэри сэргэ атын уруоктары үөрэтэр кыахтаналлар. Холобур, халыҥ сүһүөх кылаас учуутала бэһис-алтыс кылаастарга математиканы эбэтэр нуучча тылын үөрэтиэхтэрин сөп. Билигин идэ таһымын үрдэтэр институкка учууталлар икки нэдиэлэ устата түөрт хайысханан эбии үөрэнэллэр. Түмүккэ федеральнай халыыпка сөп түбэһэр туоһу суруктары ылан оҕолору кэккэ предметтергэ уһуйуохтара бу кадрынан хааччыллыыга суолталаах буолуоҕа. Государственный стандарты үөрэтэбит, уруогу үөрэтэбит, оҕолору контрольнай үлэҕэ хайдах бэлэмниэххэ сөбүй диэҥҥэ уонна оттон практическай өттүтүгэр элбэх үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук сэттис оскуолаҕа, 31 оскуолаҕа уонна ырыттыбыт, уруоктары көрдүбүт неурочной деятельноһы, проектной деятельноһы уонна Мэйэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа дуэт словесников диэн республиканский конкурска сырыттыбыт курсаннарбытын кытта. Идэ таһымын үрдэтэр институт уонна навигаторы детства республикатааҕы тирэх киин Илин Эҥэр улуустарга педагогическай десаны ыыттылар. Кулун тутар 16 сүүрбэ күннэригэр Таатта, Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарынан саарыннар үөрэхтэрэ иитии эйгэтинэн айан диэн ааттаах тэрээһин ыытылынна. Бырайыак сүрүн сылынан үөрэх тэрилтэлэрин иитэр үлэҕэ бастыҥ методическай практикаларын автобырабиэк көрүҥүнэн интерактивнай үөрэх тэрээһинин тэрийэн педагогтар уонна төрөппүттэр киэҥ аудиториялары көрдөөһүн, түмүү уонна тарҕатыы буолар. Ону сэргэ бырайыакка кыттар иитэр үлэҕэ педагогтар квалификацияларын үрдэтии, дьоһуннааҕы кэпсэтии куурустарын ыытан, иитэр үлэ үтүө өрүттэрин үөскэтии, үүнэр көлүөнэни иитии боппуруостарыгар уопсастыбаннас болҕомтотун тардыыга туһуланна. Мин класс салайааччыта, разговор о важном тьютора, лектора буоларым быһыытынан эмиэ бэйэм опыппын үллэстэ таарыйа кэрийэ сылдьабын. Уопсайа оттон биэс улууска сырыттыбыт. Мин бэйэм оттон үлэлии сылдьар учуутал быһыытынан ынырык элбэх туһалааҕы ылабын, көрөбүн. Ким баҕар кэлэн кыттыан сөп, ким баҕар сылдьыһыан сөп. Наһаа үчүгэй туох диэххэ сөбүй саҥалыы опыт атастаһар. Хэп киһи бөҕөтүн кытта билсиһэн, онуттан үчүгэйтэн үчүгэй учууталлар, үчүгэйтэн үчүгэй педагогтар истэҥҥин киһи үөрэр эрэ, онно байытынар эрэ. Уус Алдан улууһун Сыырдаах сэлиэнньэтигэр биогааһы оҥорор экспериментальнай лаборатория арылынна. Биогааһы оҥоро тэриллээх лабораторияҕа Сыырдаах орто оскуолатын оҕолоро дьарыктаныахтара. Тэрилгэ сүөһү, сылгы сибиэһэй сааҕын кутаннар туһаҕа таһаарыы хайысхаларын үөрэтиэхтэрэ. Билим кэмпириэнсийэлэригэр кыттыахтара. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора быһаарбытынан биогаз састаабын айылҕаттан хостонор гаастан туох даҕаны уратыта суох. Онон уматык курдук туттарга барсар. Өссө иһит иһигэр таҥастаммыт ноһуому уоҕурдуу быһыытынан туһаныахха сөп. Ону тэҥэ куорат уонна тыа үөрэнээччилэрин иккардыларыгар Бу технологияны биһиги ити автодорожный факультет учуонайдара бары хайысхатын барытын оҥорон турабыт. Онон биһиэхэ обращайся гыннаххытына көмөлөһөбүт. Билигин бу күннэргэ бу Сыырдаах Уус Алдан оройуонун оскуолатыгар аҕаламмыт кыра остановканы туруораммыт үөрэтин үөрэтэбит мин үөрэтэбин манна үлэлиэхтээх учууталлары ол учууталлар салгыы оҕолору үөрэтиэхтэрэ инник гынан оҕолорго биһиги культураны иитэбит Сонуну түмүктүүбүн кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир басыкынан көрүҥ. Билигин саҥа күн биэрии сюжеттарыгар, материалларыгар киириэххэйиҥ. Саха нарын кыыһын эркин курдук эрэнэр уол оҕо дьоҕурдарын, талааннарын, сатабылларын көрдөрөр сахалыы саҥарар дьоҕуру сайыннарар сыаллаах Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар Кэрэ Куо уонна Туйгун Уолан күрэхтэһии сылын аайы үрдүк таһымҥа тэриллэн ыытыллар. Бу туһунан биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит оҥорон таһаарбыт материалларыгар көрүөххэйиҥ. Гимназия инники кэскиллэрэ үөрэх-спорт бастыҥнара талааннаах талбалара Кэрэ Куо уонна Туйгун Уолан күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын көрдөрөн күөн көрүстүлэр. Бу манна оҕолор талааннарын арыйан өркөн өйдөрүн көрдөрөн олус көхтөөхтүк кытыннылар. Маны таһынан күрэхтэһиигэ төрөппүттэри кытта биир ситимнээх үлэ тэриллэн, оҕолор дьиэ кэргэттэрин өйөбүллэрэ биир тутаах түгэнинэн буолла. Бу буллаҕына күрэх ото биһиэхэ именно оттон оҕолору бу күрэх эрэ курдук күрэстэһии эрэ курдук диэн буолбакка, бастатан туран биһиги ийэ тылбытын хайыннарыы диэн буолар. Тоҕо диэтэххэ, биһи оҕолорбут оттон бу күрэххэ барытыгар ийэ тылларынан кытталлар. Төрүт культурабыт инньэ баар, хайаан даҕаны, хайаатар даҕаны. Оннуттан биллэн туран маннык күрэхтэргэ биһиги түмсэбит, төрөппүттэрбитин кытары ситиммит күүһүрэр, оҕолорбут кылаас коллективтарын коллективизм бөҕөргүүр. Онон буллаҕына бу күрэхпит өссө даҕаны инникилээх буоллун. Күрэх биэс түһүмэҕинэн ааста. Уол оҕо оруолун уопсастыбаҕа үрдэтэр, эти-сиини чэбдигирдэр, патриотическай өйү-санааны иитэр араас түһүмэхтэри чаҕылхайдык ааһаннар алын кылаастарга Үрүҥ Уолан ааты Захаров Артем, онтон улахан кылаастарга Туйгун Уолан күрэх кыайыылааҕынан Айтал Бурцев ааттанна. Мин бэйэм икки неделя дьарыктаммытым. Спортпар офсай биир неделя дьарыктаммыт этим. Бэйэм онно хас да көрүҥ баар этэ. Тардыныы, сүүрүү, ыстаныы. Онукка барытыгар элбэх атын иникитиэр туруом була. Бу күрэхтэһиигэ оҕолор олус үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр, дьарыктаммыттарын бэйэм көрөбүн. Уонна наһаа үчүгэй конкуренция буолла диэн көрөбүн бэйэм. Кыыс оҕо кэрэ уобараһын арыйар, төрүт үгэстэргэ уһуйар кыргыттар түһүмэхтэригэр минньигэс аһы астаан көрдөрөн ырыанын күүнү оройуттан тутан бастыҥнарынан ааттаннылар. Алын кылаас кыргыттарыгар Кэрэчээнэ Куо аата Сандара Макарова, онтон улахан кылаастарга Кэрэ Куо анал ааты Виолетта Новгородова ылла. Мин бу күрэххэ саҥа кытынным, бастакы холонуум. Наһаа долгутуулаах эбит. Ото түмүгүн истэммин наһаттык үөрдүм, долгуйдум. Бу күрэххэ саамай ыарахан күрэх түһүмэҕэ ити визитка суруйааһына, вопроска эппиэттээһин уонна бэйэ талаанын көрдөрүү. Маннык күрэхтэр оҕо бары өттүнэн сайдарыгар, билиитэ-көрүүтэ кэҥииригэр, дьон-сэргэ иннигэр иҥнигэһэ толлугаһа суох саҥара үөрэнэллэригэр олук буолаллар. Нарьяна Бурцева, Эдуард Макаров, Анна Семенова «Саҥа күн». Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини аҥаардас бу күөх экранынан эрэ буолбакка смартфон нөҥүө эмиэ көрүөххүтүн сөп. Аан дойду хайа баҕар уһугар тиийэ сылдьаҥҥыт НВК Саха диэн сыһыарыылаах буоллаххытына Саха ханаалын кытта мэлдьи бииргэ сылдьыаххыт. Манна биһиги эрэ ханаалбыт буолбакка Якутия сүүрбэттүөт, Мамонт, Тооку ханааллар итиэннэ Тэтим Саха араадьыйата барыта быһа эпиир кэмигэр бу сыһырыы нөҥүө эһиги хараххытыгар уонна кулгааххытыгар көстөр дьиэрэйэр. Онон дьэ көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Урут көстүбүт сериаллар, биэриилэр архыыптара барыта бааллар. Олус диэн табыгастаах сыһыарыы диэн сыаналыыбыт. Онон бу сыһыарыыны хачайдааҥҥыт, сир хайа баҕар уһугар тиийэҥҥит, биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ. Дьэ, бу чааска ханнык кэпсэтиилэр баар буолуохтарай? Бэрт сотору кэминэн Таатта улууһугар ыытыллыбыт аҕа күрэҕин кыайыылаахтара биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Аҕа уолунаан, дьэ, бу кыайыыга хайдах кэлбиттэрий, туох кинилэри кынаттаабытый, ол туһунан билсиэхпит. Ол кэнниттэн сэллиги утары охсуһуу күнүн сиэринэн биһиги манна исписэлииһи ыҥыраммыт кэпсэтиэхпит. Дьэ бу сэллик ыарыы туһунан билбэт чахчыларбытын даҕаны билиэхпитин сөп. Итиэннэ Бүлүү бөлөх улуустарын ис дьыала органнарын салааларын спартакиадата ыытыллаары турар кулун тутар 27 26 күннэригэр Үөһээ Бүлүүгэ. Дьэ бу туох спартакиадатай, хайдах историялааҕый, быйылгы тэрээһинэ туох уратылааҕый сотору билиэхпит. Сааскылыы чаҕылхай күннээх, сырдык санааны саҕар кэрэ күн үүммүтүнэн өссө төгүл бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр саҥа күн биэрии Быһа эпииргэ эһиэхэ анаан үлэлиир ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын туруҥ туйуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэй, туйгун үлэни-үөрэҕи баҕарабыт, сынньанан олорооччуларга үчүгэй сынньалаҥы. Оттон сөбүлэһиҥ хас биирдии тыынар тыыннаах үүнээйи бу айылҕа оҕото буллаҕа дии. Биһиги айылҕабыт чөл чэгиэн туруктаах турдаҕына бары даҕаны ис сүрэхтэн дуоһуйар, үөрэр-көтөр буолуохтаахпыт уонна хас биирдии үүнээйи, хас биирдии тыллыбыт сибэкки биһиги олохпутугар эмиэ улахан суолталааҕын ханнык да түгэҥҥэ өйдүүбүт уонна тулалыыр эйгэбитигэр ураты сыһыаннаах буолабыт. Оттон дьэ билигин рассада олордуу үгэннээн турар кэмэ буолар. Хаһаайкалар араас албастары туһанан оҕуруот аһын олордор кэмнэрэ. Биэрэс олордуутугар туохха болҕомто уурарбытын биология билимин хандьыдаата Константин Кривошапкин кэлэр материалбытыгар кэпсиир. Үтүө сарсыарданан күндү телевизорынан көрөөччүлэр, бүгүн миэхэ кэпсиэҕим переһи хайдах рассадаҕа олордору. Перес көрүҥнэрэ хас даҕаны баар. Холобура бу минньигэс перес бар. Бу аһыы перес или острый перес диэн. Бу икки перец тус-туспа буолаллар, ол иһин буоллаҕына иккиэннэрин бииргэ хаһан даҕаны теплицэҕэ олордубат буолун. Тоҕо диэттэр перекрестнай куоппаһырыы түмүгэр бу минньигэс переспит аһыы амтаннанан хаалыаҕа. Ол иһин теплицэҕэ бииргэ олордубат буолаҕын. Саха сиригэр биһиэхэ түргэнник ситэр перестэр суортара бааллар, ону олордорго сүбэлиибин. Ону холобура бу подарок Молдова диэн биир эмиэ биһи саамай сөбүлүүр переспит. Так, сиэмэтин ыламмыт биһиги бастаан ууга кутаммыт биир суукка туруора түһэбит. Оччоҕуна бу сиэмэбит үллэр. Так, уунан туолар бурдук. Пиэрэспитин сиэмэтин бу ууга кутан бараммыт биһиги биир суукка туруора түһүөхпүтүн наада. Оччоҕуна бу сиэмэбит үллэр. Та сиэмэ иһигэр уу киирэр, уонна түргэнник кини рассадаланар диэххэ сөп. Дьэ бу биһи билигин пиэрэспит сиэмэтин олордорго буор ылабыт. Бу тепличкабытыгар түгэҕэр буор кутабыт. Сөп, онтон бу түгэҕэр аҕыйах сигарос диэн бу саха сирин балыгыттан оҥоһуллубут биорганическай уоҕурдууну кутабыт. Так, үрдүгэр өссө буордуубут. Уонна бу буорбут үрдүгэр бэйэбит бу үллүбүт сиэмэбитин ыламмыт кутан кэбиһэбит. Бу кутуллубут сиэмэлэри тарҕатабыт. Арыы бэйэ-бэйэлэриттэн ыраах буолалларын курдук гына. Сөп, онтон ыламмыт үрдүнэн буор кутабыт. Дьэ бу буорбутун бу маннык кыратык дьаптайан биэрэбит уонна бу пиэрэспит ханнык суорда буоларын аттыгар ыламмыт маннык уурабыт. Бу суорпут пиэрэспит суордун бу манна кыбыттыбыт уонна ыламмыт үрдүгэр уу кутабыт. Өлгөм хоҕустук. Так, уонна бу тепличкабыт хаппаҕынан ыламмыт сабабыт. Сабан бараммыт сырдык сиргэ, сылаас сиргэ ыламмыт бу тепличкабытын уурабыт. Биһиги сүбэбитин тускутугар туһанын, өлгөм үүнүүлээх, быйаҥнаах дьыл буоллун. Биһиэхэ итии тыллардаах эҕэрдэлэр көтөн кэлэллэр. Тапталлаах оҕобутун Дархан Филипповы түөт сааскын туолбуккунан ийэлээх аҕаҥ эҕэрдэлиибит. Туһа киһитэ буола улаат. Таптыыбыт, сыллыыбыт, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Ыарыы алласпатын, тумуу тумуннун, улахаҥҥа уолуйбат, кыраҕа кыһаллыбат, уол оҕо чулуута, элик киэнэ бэрдэ буол диэн суруйаллар. Сүрэхтэн биһиги бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Дьэ, биһиги бастакы кэпсэтиибитигэр бу түгэҥҥэ киириэххэйиҥ кулун тутар 21 22 күннэригэр Таатта улууһун Чөркөөҕөр үгэскэ кубулуйбут аҕа күрэҕэ буолан ааста. Кыайыылаахтар номнуо билиннилэр уонна биһиги устуудьуйабыт мааны ыалдьыттара буолаллар. Ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Аҕа күрэҕэ 2026 кыайыылааҕа Николай Иннокентьевич Алексеев уонна кини уола аҕа күрэҕэ 2026 кыайыылааҕа Айсен Алексеев. Үтүө астырдынан. Бастатан туран ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун, кыайыыгытынан, дьэ кырдьык улахан таһымнаах күрэххэ кыайыылаах буолан таҕыстыгыт уонна бэйэҕит улуускут чиэһин көмүскээтигит. Иккиэн оттон Амматтан бүгүн кэлэ сылдьаҕыт, Чакыртан былааххытын олох өрө туппутунан бүгүн кэлбиккит олох киһи көрөн астынар. Дьэ, Николай Иннокентьевич эйигиттэн саҕалыахха диэн кэпсэтиини. Бу кыайыы төһө хайдах уопсанан кэллэй эһиэхэ, төһө уустук этэй, эбэтэр судургутук кэллэ дуу? Судургутук буолбатах, оттон ити үс сыл үс сыл диэбит курдук үс сыл дьарыктанан ба үс сыл дьарыктанан кэллэ. Бастакы сыл анараатах дойдубутугар Амма улууһугар иккис миэстэ буолан хаалан хаалбыт. Онтон иккис сылбытыгар республика кэлбиппит уонна төрдүс миэстэ буолбуппут. Уонна быйыл бастаатыбыт. Ити иһин биир барыта опыт буолан иһэр була. Мунньуллан иһэр. Онон иһин кэллэ. Бу урут кыттыбыккыт опыт буолан иһэр. Опыт буолан иһэр. Дьэ кыайар диэн хайдаҕа бити кыайыылаах буолар? Кыайыылаах диэн это хаамай үөрүүлээх була түгэн диэх Холобура бу кыайбыккытын билэн баран усена хайдах туруккаллар? Быйыл быйыл бүтэһик хылбыт этэ. Кыттарбыт уолум 11 класс. Аны быйыл эрэ шанстаах этибит. Быйыл кыайыахтаахпыт диэн хаҥа жыл кэнниттэн дьарыктана сылдьабыт. Айсеҥҥа улахан эппиэтинэс буолуо. Хайдах этэ дьэ? Оттон мин сааһым ааһан эрэр буолан, онон ыксааммыт күүскэ дьарыктанан кыайдахпыт дьэ. Бу манна кыайыыга күүстээх дьарык уонна киһиэхэ улахан эрэл кынаттыыр буоллаҕа дии. Эн холобура эрэлгин хайдах ииттэр этигиний? Бу дьонуҥ сэргэҥ өйөбүлэ көмөлөспүтэ дуу, эбэтэр бу киһи дьарыктаннаҕына бэйэтигэр быдан эрэллээх буолар эбит дуу, туох санаалааххыный? Бастаан дьарыктанан онтон бастаан дьарыктаннаам ини бэйэбэр уверенный аҕыс буоларга онтон дьонум эмиэ бэйэбэр поддержкалааннар хайааннар уверенность баа буолбута. Кырдьык ити дьон өйөбүлэ киһини олох эппиккэ диэри күүстээхтэн күүстээх оҥорор диэн дэлэҕэ эппэттэр буллаҕа дии. Дьэ, бу күрэхтэһиибитигэр киириэххэ туох-туох түһүмэхтэр бааллар этэй? Биһиги көрөөччүлэрбит баҕар сорохтор истибэккэ көрбөккө олороллоро буолуо, онон билиһиннэриэххэ. Мас суоруута баар, ойбон ал тэһиитэ баар, шаблоннаах. Онно мас хайытыыта, остуолбаҕа аттааһын, биатлон, хаанан ыта, воздушканы ытыалаах. Барыта бу олоххо-дьаһахха наадалаах хайысхалар буллаҕа дии. Холобура ити мас хайытааһыҥҥа хайдах кыайыылааҕы талаллар эбитий? Ким бириэмэтинэн бастаан аҕа хайытар, онтон кэнниттэн уола сааһылыыр. Хайытан бүппүтүн кэлбитин кэнниттэн уола баран сааһылыыр. Ол маһы таһан. Кылгас кэрчик бириэмэ биэрэллэр дуу эбэтэр төһө түргэнник сааһылыыр? Ким бириэмэтинэн, ким төһө хас мүнүүтэнэн оҥорон бүтэрбитинэн. Эһэни холуура хастай? Эһэни хас этэй өйдөөбөппүн. Иккис, иккис буолбут. Иккис буолбуккут дьэ. Оччоҕуна бу мэтээлгитин даҕаны көрдөххө араас-араас хайысхаҕа тус-туспа мэтээли биэрэллэр. Аха, тус-туспа биирдии мэтээли биэрдилэр. Оттон саамай чаҕылхайдык бэйэҕитин ханнык көрүҥҥэ көрдөрдүгүт? Биатлоҥҥа. Биатлоҥҥа. Дьэ, биатлон хайдах этэйсин? Оттон үчүгэй. Онно бастаан бастыҥнаан мин барбытым. Хаар, хаар, тоҥу хаарынан, хайыһарынан тиийбитим. Түөрт мишень табан баран кэлин баран хайыһарбын папа өлбүтүм. Онно папа баран биэһин хаайбыта. Ити быраабылата хайдаҕый биатлон? Холобура хайдах? Биатлон диэн бастаан уолун бултуур хайыһар кэтэн баран бэйэһин миэтэрэни сүүрэн тиийэр, онно позиция баар ытар. Воздушкан онно сытар, остуол үрдүгэр онтон биэс мишени ытаҕын. Ол биэс мишени барытын ытан бараҥҥын төптөрү сүүрэн кэлэр уолун. Сүүрэн кэлэн аҕатыгар биэрэр. Аҕата эмиэ барар, эмиэ ытан баран төптөрү кэлэр. Онно кэлбиккэр бириэмэ манна баттылар. Уонна ол сыыспыт туоххар штрафной иккилии мүнүүтэни эбэн иһэллэр. Биир сыыһыгар иккилии мүнүүтэ. Ити ытыыга сыстаххына да? Дьиэ. Эһи сыспыккыт дуо эбэтэр барыттаппыккыт дуо? Уолум биирдэ сыспытым. Мин биирдэ сыспытым. Сыспытыҥ диэ. Ол сыыһан бараттын кыратык ыксаан ылбытыҥ буолуо. Бара. Киһи хайдах хайыыр эбитий инник түгэҥҥэ бэйэтин хайдах хомуллар эбитий? Холобура аныскын сыһыахтаахпын диэн булбутум я. Аныскын сыстахпа хотторобут диэн. Мэйии үлэтэ буоллаҕа дии барыта. Бу билигин уонна манна хайдах эрэ мөлтөөн биэрдэхпинэ бүттэ олох бу манна хотторобут диye курдук манык санаа бүрүйэн да кээһэрэ буолуо. Оттон поддержка була бэйэ-бэйэни бу уолбун олох хайаан олох кыайабыт хайыбыт чэбэт үчүгэй диэн постоянно. Оттон эн аҕа быһыытынан оҕоҕо хайдах сыһыаннаһаҕыный? Холобура, аҕа араас-араас албастаах буоллаҕа дьэ, холобура, кытаанах даҕаны аҕалар бааллар, арай ымнаҕас даҕаны аҕалар бааллар. Эн хайдах аҕаҕыный? Оттон мин наһаа кытаанах буолбатахпын. Арай ымнаҕас соҕуспун. Наһаа олох хайаабаппын. Бэйэтэ төбөтүнэн диэбит курдук. Оҕо бэйэтэ тукуйдуохтаах диэн билиилээххин Дьэ бу хас күн икки күнү быһа буолла быһалаах да? Икки күнү быһа. Киһи сылайара даҕаны буолуо диэн. Аттак аннык була. Алаах. Күүскэ үлэлиир буолан киһи быччыннар эйин олох көһүйэ хаалалар. Көһүйэн хаалар дии. Оттон условия өттүнэн хайдах этэ холура таатталар төһө үчүгэйдик көрүстүлэр? Таатталар ынырык үчүгэйдик көрүстүлэр. Условиялара эйин ынырык үчүгэй хамсаҥ оскуола залга түһэрбиттэрэ. Барытын ороннорун иһин барытын бэлэмнээн кыыс уол диэн арааран күҥҥэ үстэ аһатан. Дьэ бу кыайыы эһиэхэ туох суолталааҕый? Айсентан аҕалыахха дии. Тын Эйиэхэ тугу биэрэрий бу кыайыы? Уон уопсайынан бу күрэхтэһии. Масы отчетунан сылбын сорукпун систем онно бүттэ. Аха. Дьэ ону түмүккэ дьоммутугар сэргэбитигэр эҕэрдэтэ тиэрдиэххэ. Оттон көмө буолбут дьоннорбор улуус администрациятыгар Степан Николаевичка, Василий Ивановичка уонна эдэр ыччат политикатын үлэһиттэригэр барыларыгар ити истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Улахан махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар үстүгүл эҕэрдэ. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Россияға тоғуантан тақса хонуктаах төлөммөтөх иэстээх ипотека кээмэйэ рекорднай 300 миллиард солкуобайга тиийдэ. Итиэннэ куһаҕан кредиттээх дьон ахсаана дойду үрдүнэн икки төгүл кэриҥэ улаатта. Олунньуйга бу көрдөрүү 4% кэриҥэ улаатан 100 тыһыынчаҕа чугаһаата. Билигин ипотеканы биэрии кээмэйэ тохсунньуга холоотоххо 4% түһэн 257 миллиард солкуобайга тиийдэ. Муус устар маҥнайгы күнүттэн өрүс суолларыгар таһаҕаһы тиэйии уйгун түһүмэхтэринэн хааччахтааһын саҕаланыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын транспорын уонна суолун хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Бүлүү уонна Халыма федеральнай суолларга муус устар маҥнайгы күнүттэн муҥутуур көҥүллэнэр ноҕурууска 30 туоннаҕа диэри аччатыллыаҕа. Муус устар аҕыс күнүттэн 20 туоннаҕа диэри буолуоҕа. Алдан суолугар болдьоҕун иннинэ куттал суох буолуутун миэрэлэрин киллэрдилэр. Кулун тутар 19 күнүттэн Дьабарыкы хайа Охотскай перевоз учаастагар 20 туоннаҕа диэри таһаҕас уйуга аччатылынна. Хатас Павловскай хайысхатынан 4 тоннаҕа диэри. Кангалаас Суотту туһаайытыгар 30 тоннаҕа диэри уйуктаах массыына сылдьара көҥүллээх буолла. Онтон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар хааччахтааһын муус устар 5 күнүттэн саҕалыахтара. Киин куоракка Евлина мастерство 2026 пуорума үлэтэ саҕаланна. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн хас да былаһаакканан специалистэр опыт атастаһаллар, тустаах салааҕа күн бүгүн тирээн турар кыһалҕалары дьүүллэһэллэр. Кэскиллээх былааннары торумнууллар, сайдыы суолун тобулаллар. Ол иһигэр ураты ньыманнан борбулуоханы хатыы техникэтинэн харысхала оҥорууга дьиэ аайы баар матырыйаалтан Илиигэ кэтэр браслеты өрүүгэ маастар-кылаастар ыыттылар. Көмүһү хайдах сөпкө ыраастыыр ньымалары көрдөрөллөр. Ону таһынан устудьуоннар айан, чочуйан таһаарбыт үлэлэрин быыстапката эмиэ турда. Биһиэхэ бу түөрт сыллааҕыта уопсайынан ювелирнай отрасльга цифровизация киирбитэ. Онон буоллаҕына бу оборот драгоценных камней и металлов ГИС ДМДК-нан барар. Онно Бүгүн олох эксперт биһиэхэ кэлбитэ олус үөрдэр. Кини Поспелова Мария Николаевна, директор Уральского ювелирного центра. Ону тэҥинэн оттон биһиэхэ бу үс күнү быһа фестиваль интерактивного ювелирного искусства диэн буолуоҕа. Баргытын ыҥырабын. Ону көрөргө уонна 11 мастер-класс биһи сотрудниктарбыт, кафедра сотрудниктарынан буолуоҕа. Мөлтөхтүк истэр уонна отой истибэт спортсменнарга ахсыс төгүлүн спартакиада ыытылынна. Төрдүнчен төрдүнче кыттааччы үс хоһун спортивный комплекска муһунна. Күрэххэ Сунтаар, Ньурба, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара биэс көрүҥэ күрэхтэстилэр. Булдьанан ытыы, остуол тенниһэ, дартс быраҕыыта, хатхары баттаһыы уонна эстафета. Күүстээх санаалаах, кыайыыга дьулуурдаах спортсменнар бары көрүҥҥэ бэркэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Истибэттэр уопсастыбаларын спортка бэрэссэдээтэлэ Сергей Платонов тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааспытын бэлиэтээн эттэ. Үөһээ Бүлүүгэ буолар спартакиадабыт. Сайын, бу сайын буолар инбэлииттэр спартакиадаларын Дьулуур диэн спартакиадаҕа ким хайдах бэлэмнээх сылдьарын көрөргө төһүүн буолуо. Сонуммут итинник, чэгиэн буолуу көрсүөххэ диэри. Бүгүн сэллик ыарыытын утары охсуһуу күнэ билэтинэр. Бу бэлиэ күнүнэн биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр ыалдьыты ыҥырдыбыт. Ол курдук Ефрем Николаевич Андреев аатынан фтизиатрия киинин дириэктэрэ Егор Спиридонович Прокопьев. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, Егор Спиридонович, бастатан туран бу кииҥҥит туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыахха, историятыттан, Онтон биһи 2025 сыллаахха бу Һэллиги кытта охсуһар салалта салаата 100 сылын туолбута. Ол аата 1925 сыллаахха уопсайынан Саха сиригэр бу Һэллиги кытта Һэллиги чинчийэн үөрэтэр уонна эмтиир балыһалар үлэҕэ киирбиттэрэ. Ол киирбиттэрэ диэн 1920 сыллаахха манна медицинская академия бригадата кэлэн быһах иһин үөрэтэн, чинчийэн, көрөн баран бу түрк утары охсуһар балыһалары тутуохха наада диэн уураах ылан оттон бу олонтон биһи аҕаламмыппыт. А так биһи бэйэбит кииммит бу чинчийэн үөрэтэн көрөр, эмтиир киини 1905 сыллаахха Иосиф Сталин урааҕынан тэриллибитэ. Ол аата биһи Москватааҕы балыыһа филиалынан арыллыыппыт бастаан. Онтон бу 64 сылтан биһи бэйэбит уже бэйэбитин бас көрүнэр балыыһа буолан үлэлээн хамсаан кэллибит. Онтон бу уруккуну кытта тэҥниир буоллахха, онтон эллик ыарыыта билэргэ курдук үрдээх улахан көрдөрүүлэрдээх этэ. Оттон бу 26 сылга биһиги көрдөрүүбүт лаппа түстэ. Онон үчүгэй түмүктэрдээхпит. Онтон наука өттүгэр эмиэ тохтообоппут. Наука өттүгэр эмиэ элбэх үлэ барар. Бу үлэлэр бары биһи олоххо киллэрэбит. Онто биир сүрүн сыалбыт диэн бу кэмнэргэ цифровизация олоҕо кэллэ. Онон биһи бу билигин искусственный интеллеги үлэҕэ киллэрэн эрэбит. Ол аата урут рентген снимогы, флюорографияны быраастар, рентгенологтар ааҕар буоллахтарына, билигин искусственный интеллект бастакы көрөөһүнүн компьютер көрөр. Киһи төһө эрэниэн сөп эбитиин? А? Киһи төһө эрэнэрий? Оттон биһи маннык үс сылы быһа ити научно-исследовательскай үлэни ыыттыбыт. Оттон ол көрдөрүүтүнэн уруккунан ылан көрөр буоллахха, 78 бырыһыан, 82 бырыһыан, например, киһи көрөр буоллаҕына, достоверно оннук буолар. Оттон бу компьютер нөҥүө аһардан көрбүппүт 99 бырыһыаҥҥа дылы эффективнай улаатта. Онон биһи ол биирдэр ааҕааһын буолбатах, эбэһээт иккитэ ааҕыллыахтаах. Биир снимок, ол аата быраас бүгүн көрөр уонна хассын эмиэ көрөр. Оттон бу компьютер киириэҕиттэн, конечно, бу бастакы читка, онтон 5 мүнүүтэннэн уже быраас көрөр буоллаҕа дии. Ол аата урут быраас 5-7 мүнүүтэ көрөр буоллаҕына, билигин компьютер 1-2 күнтэ ааҕар. Онон итиннэ эмиэ көрдөрүүлэрдээхпит. То уонна, конечно, технология дьахан уларыйда. Особенно лаборатория өттө. Урут эллик диагноһын туруорар буоллах, онтон 75 күн наада этэ. Били бу үүнүөн наада. Оттон билигин технология уларыйан 35 күҥҥэ дылы икки икки бүк кыччаата. Уонна билигин бу молекулярно-генетическэй лабораторияланныбыт, онон эһэллиги биһи билигин үс күн иһинэн туруорабыт. Дьэ уонна үрдүк үөрэхтээх дьоҥҥо-сэргэҕэ доруобуйа туһугар туруулаһар исписэлиистэр үлэлэрэ эмиэ үрдүктүк. Үрдүктүк, оттон биһи бу биһи эрэ халалта үлэлээбэт, уопсай бу доруобуйа харыстабылын туга балыһалара бары киирсэллэр, конечно. Оттон биһи уже били эллиги туруорбуттарын кэннэ биһи үлэлэһэбит. Ол иннигэр онто ити биһи поликлиникаларбыт, врачебная амбулаторияларбыт, фельдшерско-акушерскай пууннар, олор, конечно, бастакы үлэлэрэ кинилэр кинилэр. Дьэ, бу ыарыы туһунан. кэпсэтиэххэ. Сэллик диэн оттон сыстыганнаах ыарыы диэн билэбит, олус кутталлаах, хаһан эрэ эмтэммэт даҕаны диэн тураллар. Дьэ бу ыарыы туһунан биһиги төһө элбэх чахчыны билэр эбиппитий уонна билбэт даҕаны өрүттэрбит бааллара буолуо. Ол туһунан Онто һэллик, конечно, билигин уруккутунааҕар лаппа уларыйда. Онто урут, конечно, били диагностика арыый мөлтөх иин буолан, уһуннук туруоруллар буолан, били баалаабыт туга баар. Оттон бу билигин түргэнник турар буоламмыт, һэллик билигин полностью эмтэнэр ыарыы. Эп, онон итиннэ куттаныһыахха наада, һэлликтээтим диэн баран, анаахытын түһэриэххутун наада, һэллик эмтэнэр. Билигин эмтэрбит туларыйдылар уонна аҥаардас эминэн эрэ буолбакка хирургическай туох ньымалар эмиэ бааллар. Онон итиннэ киһи куттанар суох. Билигин көрдөрүүбүт лаппа кыччаата. Ол биһи үөрэбит эрэ. Всемирная организация здравоохранения этэрникки тыһыынча сыллаахха ликвидация туберкулеза диэн буолуохтаах диэн. Оттон биһи бу көрдөрүүгэ иһин орто кэм хааман иһэбит. Ити сэллик ыарыыта хантан кэлэрий киһиэхэ? Сэллик ыарыыта дии, ото сэллик баар буоллаҕа дии. Туохха алгыҥҥа, алгыҥҥа, буорга, ууга барытыгар баар. Онтон сүөһүлэр кытта һэлликтииллэр. Онон итиннэ эмиэ элбэх. Оттон ити һэллик киһини поражайдыыр диэн иммунитеты мөлтөх киһини поражайдыыр. Урут уруккатта этэллэр ити социальный ыарыы диэн. Оттон били аччыктыыр дьоннор, доруобуйата хаххалаабыт дьоннор иин ыйдьаллар. Оттон доруобуйа доруобуйалара үчүгэй, бэйэлэрин сакалейдыы сылдьар буоллахтарына, чөл олоҕу тутуһар буоллахтарына, инсэлликкэ улаханнык хайаабаттар. Тоҕо диэн бу Советскай Союзка уонна Россияҕа биһи БЦЖ вакцинатын туруорабыт оҕо төрүөҕүттэн. Онон ол аата биһи иммуннай прослойка оҥорон биһи билигин атын дойдулар туохтара суох бу Россияҕа эрэ баар. Онон биһи вакцина туруораммыт, например, биһи элбэх киһини харыстыыбыт. Оттон бу ыарыыга ылларбат туһугар усанан хайдах Оттон эттим дии, чөл олох уонна закаление уонна киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэ сылдьыахтаах. Уонна ити билигин ынырык элбэх ити голодание диэн диета иһин баҕан тутуһаллар. Мин, например, иннэ улаханнык тус бэйэм сөбүлээбэппин. Сарбаккын диэн. Отто ки тот сылдьыахтаах, иммунитета үчүгэй буолуохтаах уонна ити хаас хаас особенно витаминнэри иһиэхтээхтэр. Иммунитет үчүгэй буоларын туһугар Иммунитет үчүгэй буоллаҕына һэллик үөскээбэт. Санаа оноо даҕаны дьайара буолуо дии. Дьайар. Ол эмиэ дьайар. Бүгүн өссө депрессияны утары охсуһуу Холобура, депрессиялээбит киһи будан түргэнник ыларыан сөп. Бу бүгүн эмиэ аан дойдутааҕы һэллиги охсуһар күн. Например, 24 апреля, оттон биһи бу традиционно бу үрбэт төрдүс кулун тутар үрбэт үөк күнүттэн муус устар үрбэт үөрдүгэр дылы биһи месячниктаахпыт. Месячник кэмигэр оттон биһи элбэх мероприятияны ыытабыт. Оттон нэһилиэнньэҕэ даҕаны ыытабыт, быраастарга да ыытабыт. Уонна ити билигин Медэкспо выставкаҕа эмиэ кыттабыт. Киһи эрдэттэн билиэн сөп дуо бу миэхэ сэллик баар быһыылаах диэн? Киһи эрдэттэн оттон тохтообот өтөл, например. Температураны наһаа биэрбэт. Түүн киһи тиритэр буолар, кыратык ырар. Итинник. Оннук симптомнар баар буоллахтарына, оттон бастакы дьыаланан терапевка барыахха наада. Оттон терапевтэр көрөн-истэн баран уже биһиэхэ кэллэхтэр, биһиэхэ ыыталлар. Биһи көрөн-истэн бараммыт оттон эллик баар дуу, суох дуу диэн биһи баарбыт. Дьэ уонна эмтэнэр буоллаҕына арыый уһун оҕус эмтэнии буолуо Оттон урут отор кунналар буоллахха тоҕус ыйтан балтараа сылга дылы диэн этэ. Оттон буоллаа билигин оттон олох биир сиргэ турбат буоллаҕа дии. Биһи билигин короткай схемаларга баран эрэбит. Ол аата үс ыйтан алта ыйга дылы. Онон һэлли ким биир эмтэнэр тоҕо диэн биһи эмтэнээһиммиттэн эмиэ икки туохха хайдар интенсивнай эмтэнээһин диэн, ол аата үс ый курдук уонна фаза продолжения диэн. Ол аата кини балыһаттаххан баран эмиэ амбулаторно сылдьан эмтэниэн сөп. Оттон билигин ньыма ынырык элбэх. Постоянно балыһаҕа сытар дьоннор эмиэ бааллар. Но хаҥа кырдьыбыт киһи, конечно, балыһаҕа киирэн эмтэнэр бастакытын. Онтон биһи дневной стационардаахпыт, диспансердаахпыт, онон туох. Эмпитин, эмтэрин иин барытын биһи толору хааччыйан биэрэбит. Сөп. Улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр, Егор Спиридонович, уонна кырдьык сэллик ыарыыта сылтан сыл аайы өссө аччыы турдун диэн биһиги баҕарабыт уонна дьоммут-сэргэбит чэгиэн чөл сырыттыннар уонна эһиги үлэҕит, хамнаскыт үрдүктүк сыаналанан норуот махталын ыла турдун. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр тиийэ сылдьыахха. Бу нэһилиэк дьонун-сэргэтин кэрэҕэ-үтүөҕэ уһуйар, талааннарын сайыннарар сынньалаҥ киин үлэтин-хамнаһын биир идэлээхпит Айына Егорова билистэ. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Үҥкүү, үөрүү, көтүү, үрдүк, үктэл. Үҥкүү диэтиҥ да, дьэ чахчы ити тыллар барыта бааллар. Кэрэ айылҕалаах, үтүө-мааны дьонноох-сэргэлээх Куокуй сэлиэнньэтигэр ускуустубаҕа сүгүрүйээччи үгүс. Кэбээйи улууһун Куокуй сэлиэнньэтигэр Лоҥхо долгуннара үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ номнуо ахсыс сыла буолла. Полина Андреевна Борисова салайааччылаах айар бөлөх улуус саамай көхтөөх түмсүүлэриттэн биирдэстэрэ. Бу 2018 сылга Луҥха долгуннара диэн Луҥха Өлөксөйө аатынан аатын ылынаммыт уонна бу Луҥха үрэхпит аатын ылынаммыт ол аатынан билигин группа буоламмыт үҥкүүлүү үҥкүүлүү сылдьабыт. Саха мааны далбар хотуттара дьиэ кэргэннэриттэн, күннээҕи түбүктэртэн, үлэттэн-хамнастан бириэмэ булан үҥкүүгэ дьарыктаналлар. Билигин кинилэр толорууларыгар отучча араас үҥкүү баар. Хас биирдии туруорууга сыанаҕа тахсар таҥастарын бэйэлэрэ тиктэллэр. Далбар хотуттар ситиһиилэрэ үгүс, онтон кынаттанын айар бөлөх инники соруга, былаана киэҥ. Онон бэйэбит бары бииргэ түмсэммит, мунньустаммыт таҥаспытын быстан баран сэбээбит тиктинэбит барытын. Бу отортаата бараммыт туохха Бэрдьигэстээх ото горнай улууһа буолла дии Атамайга тиийэммит гран-при буолан кэлбиппит. Инньэ гынаммыт үөрүүбүт үгүс. Уонна сыл аайы бу Кэбээйигэ ыытыллар үҥкүүлээ диэн конкурска эмиэ баран сыл аайы эмиэ ситиһиилэнэн кэлэбит. Аны бу таһынан нэһилиэк далбар хотуттара бүтүн Арассыыйатааҕы «Молоды душой» үрүҥ көмүс волонтердар бырагыраамаларыгар кыттыһан үлэлииллэр. Манна нэһилиэк аҕам саастаах кырдьаҕастарыгар, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар араас таһымнаах аһымал аахсыйаларга кыттыыны ылаллар. Бэйи болаана тэриллибит 2 сүүрбэ сылга буолар, онтон 2 сүүрбэ сыллаахха республиканскайтан аны российскай ити волонтердар кэккэлэригэр киирэммит сылдьабыт. Волонтерство хайысхатын бары көрүҥүн барытын хабар курдукпут. Ол курдук СВО кыттыылаахтарыгар, СВО аҥардах хаалбыт кэргэттэригэр, кинилэр ийэлэригэр көмө оҥоробут. Уонна СВО-ҕа көмөннөн буолар хаччы ыытыыбыт, сеткалар оҥоруубут, туохха дрон оҥорорго эргэрбит хаалбыт телефоннары хомуйан, свечи оҥоробут. Дьэ туох үлэ барар даҕаны барытыгар кыттаатыбыт. Угуйаан сынньалаҥ киинэ бөһүөлэк тэбэр сүрэҕэ. Манна кыралыын, улаханныын бары кэриэтэ дьарыктаналлар. Күннэтэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйар, нэһилиэк олоҕо сэргэхсийэ түһэр. Айна Егорова Власьева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кулун тутар 27 сүрбэ ахсыс күннэригэр Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүү бөлөх улуустарын ис дьыала органнарын салааларын спартакиадата ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Саха Республикатын ис дьыала министиэристибэтин тус састаабы кытта үлэҕэ салалтатын салайааччытын солбуйааччыта Юрий Васильевич Алексеев, Спартакиада сүрүн судьуйата, астаапкаҕа сылдьар полиция подполковнига Дмитрий Алексеевич Яковлев уонна Спартакиада тэрийээччитэ, Национальнай библиотека директорын солбуйааччыта, астаапкаҕа сылдьар ис сулууспа полковнига Александр Васильевич Игнатьев. Үтүө сырдына өсөтүгүл, уонуттан бу Спартакиада олус диэн дириҥ. историялааҕын биһиги билэбит. Өссө аҕыс уонус сыллартан бу ааспыт үйэттэн. Алты уонус сыллартан. Этте уонус сыллартан тэриллэн үлэлии турар эбит. Дьэ, бу историятын баһааса кэпсиэххэр Александр Васильевич. Биһи бу бу хүрбэ хетте хүрбаҕас кулуту хүрбэ хетте хүрбаҕас күннэригэр Спартакиада тэрийэн эбит. Ол Спартакиада буоллаҕына ветераннарга ананар. Ол ветераннарга ананара диэн бу Спартакиадабыт сыала-соруга диэн бастакы Спартакиада тэриммит дьоммутугар аныыбыт. Ол курдук милиция майора Советский Союз ис дьыалаҕа заслуженный үлэһитэ Сосин Тит Николаевич бастакы тэрийээччи уонна буоллаҕына Үөһээ Бүлүүттэн Иннокентьев Павел Васильевич уонна Ньурбаттан Васильев Семен Николаевич. Бу кинилэргэ анааммыт биһи бу бастакы ветераннар Спартакиаданы тэрийээри бу бэлэмнэнэ сылдьабыт, бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Оттон этэппиппит курдук бастакы товарищескай көрсүһүү хаҕаламмыт туонаҕа сыллаахха. Онну буоллаҕына Сосин Николаевич Үөһээ Бүлүүгэ Павел Васильевичка тиийэ сылдьан кэпсэтии оҥорбуттар уонна ол көрсөппүт туонан сыл көрсөппүт сылларыгар март ыйга бастакы товарищескай көрсүһүү оҥорбуттар. Онтон буоллаҕына 79 сыллаахха үс отдел уже үһүс отдел кыттыспыт Ньурба Ким Васильев Севен Николаевич 79 сыллаахха оҥорбуттар. Ону буоллаҕына онтон 10 сыллаахха официальнай бастакы спартакиада буолбут. Ону буоллаҕа бу тэрийбит дьоннорбут ити үс киһибитин биһи бу спартакиада кинилэргэ анаатыбыт. Дьоҥҥут-сэргэбит эдэр сотрудниктар билиэхтээхтэр. Туох хантан саҕаламмытын, төрүттэммитин. Онон бу биһиги ол туу сыалтан соруктан бу спартакиадабыт тэрийэн эрэбит. Сөп. Юрий Васильевич, бэтэрээннэр хамсааһыттара хамсааһыннара холбоһук тэрийэр эбит. Чуолаан дьэ туох үлэни ыытаҕытый, эһиги хамсааһын, оннуттан бу тэрээһин туһунан тус бэйэҥ санаан хайдаҕый? Юрий Васильевич. Туохпут инициативата деген Совет ветеранов болар. Биһи туохха ис дьыала министерствотын бииргэ бииргэ там поддержкалаан бу оҥоробут. Атын сыл ахсын в принципе бииргэ оҥоробут да ветераннарбыт пенсия баранда мээнэ олорботтор. Кинилэр көҕүлээһиннэрэ туохтара инициативалара элбэх күрэхтэһии да буоллун, да эти эдэр сотрудниктар туохтара воспитаниелара да буоллун, билиҥҥи үйэ нравственно патриотическое воспитание диэн баар онно да буоллун туохтара инициативалара элбэх биһи бииргэ үлэлээтибит. Оттон бу үрбэ хүрбэҕис үрбэ тоҕус күннэргэ курун тутар спартакиада эмиэ бу тиийэммит эмиэ бииргэ тэрээһинэн ыытыахтаахпыт. Бу эмиэ буржуа составынан. Тиийэн уопсайынан барыта аҕыс көрүҥҥэ буолар. Ити шашка, шахмат, туох пневматическай пистолетынан ытыы уонна тугунан дартс, дартс буолар, бильярд баар уонна перетягивание канатов буолар. Оттон инициатива наһаа үчүгэй. Сылахсын маны бу традиция курдук бар буолаа дии. Наар традицияны көҕүлээн ити почти ити 19 сыллаахтан бүтэһик спартакиадан намҥа нам нам улууһугар буолбута. Тоҕо уже туох халаммыта ити ковид деген халамынан оннук уже халаабыта. Онно былырыын бу туохха маны центральный улуустар киин улуустарга анаан ыыппыппыт. Спартакиада эмиэ бу биһи ветераннарбыт тугунан хамсааһыннарынан хамсааһыннарынан эмиэ бииргэ тэрийэммит наһаа үчүгэйдик тэрээһин ааспыта. Бу спартакиадаттан билигин сүүстэн тахха туох ветераннар бааллар, спортсмен ветераннар бааллар. Сүүстэн тахха кыттыахтаахтар. Оттон барыларын кэтэһэбит. Билбэттэ баҕас чыаларга. Үһэ Бүлүү улууһугар. Сөп, Дмитрий Алексеевич, дьэ, дьүүллүүр үлэ хайдах тэриллэн ыытыллыаҕай? Чуолаан туохха болҕомто ууруоххутуй уонна туох-туох быраабылалар баалларый? Ити курдук сотрудниктар иккардаларыгар отуттан тахха сыл спартакиада ыытыллыбыт буоллаҕына, урут милицияларга, билигин полицияларга. Ото билигин сүрүн уратыта диэн дьэ пенсионердар уонна ветераннар урукку сулууспалаабыт дьон күрэхтэһи күрэхтэһэллэр. Иннигэнэн сүрдээх оттон биһиэхэ эппиэтинэстээх, күүтүүлээх бу спартакиада буолаары турар. Тэрээһин үлэтэ саҕаламмыт ыраатта. Быйыл Үөһээ Бүлүүгэ спартакиадабыт уопсайынан биир спортивнай комплекска буолуоҕа. Үс хоһуун диэн сүрдээх үчүгэй спортивнай комплекс баар. Баран уже көрө сылдьыбыппыт, билсибиппит. Сүрүн оттон мин главнай судьуйанан уопсайынан сотрудниктар иккардаларыгар да буоллун урут ветераннарга даҕаны сүүрбэттэн тахха сыл үлэлээбитим. Инньэ гынан кыра уопут баар. Уонна оттон уопсайынан бу этиэх баҕараллар бу Бүлүү бөлөх дьаһалтата, спортун управлениета, культурата сүрдээх билигин тэрээһин үлэлэргэ сүүрэ-көтө сылдьаллар. Уонна бу күрэхтэһиибит тон тэрээһиннээхтик барыа диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэххэ бэйэлэрэ бэйэлэрин спорт управлениета эмиэ хас биирдии көрүҥнэргэ уопсай аҕыс көрүҥҥэ буолар ити Юрий Васильевич эттэ. Инньэ гынан атына диэн оттон туох буол урут дьиннээх сотрудниктар дьиннээх табельнай оружиенан бистилиэтинэн автоматынан ытар буоллахтарына саамбы күрэхтэһиитигин барар буоллаҕына холобур приколоной көрүҥнэр буоллаа дии. Биһиэхэ билигин остуол оонньууларын арыйа элбэттибит арый хаастаах дьон буолалларын быһыытынан ити дуомат саахымат даар сигин бильярд да билигин ветераннар сүрдээх үчүгэйдик дьарыктана сылдьаллар ити көрүҥнэргэ уонна дьиннээх бистилиэтинэн буолбакка пневматическай винтовканан ытыы ытыы уонна оттон биир приколодной көрүммүт диэн военизированная эстафета диэн баар. Эптэ дьэ ол ыыппыппыт уже отучча сыл буолла ол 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 көрүҥҥэ ити эмиэ бистэлиэт автоматигын ити көрүҥнэри биһи хаалларбаппыт ити көрүҥнэр буолуохтара. Ити курдук оттон судьуйалар бэлэммит оттон чиэһинэйдик тэрээһиннээхтик ыытыахпыт диэн. Барыта быраабыланнан буолар. Быраабыла хас биирдии көрүҥҥэ олох российскай уонна бигэргэтиллибит быраабыланан барыахтара. Быраабылалар уже тарҕаммыттара, билин улуустар бэлэмнэнэ, түөрт улуус бэлэмнэнэ сылдьар. Аха. Сөп, күндү ыалдьыттар махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн кэпсээбиккитигэр уонна то бу спартакиада үрдүк таһымҥа ааһыа диэн биһиги эрэнэбит уонна бука бары кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Манна ким баҕар кыттыан сөп. Бүлүү сүнньүнэн бу Ис дьыала министиэристибэтин эйгэтигэр үлэлии сылдьыбыт буоллаххытына хайаан даҕаны кыттыҥ диэн ыҥырыа этибит. Саамай сүрүнэ бэйэҕит дастабырыанньаҕытын көрдөрүөххүтүн наада. Уонна оттон эһиги испиэһэккэ номнуо бааргыт. Махтал буолуохтун. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин эһиги ыыппыт иһитиннэриилэргитигэр киириэххэ манна наһаа үчүгэй сонун кэлбит. Ааспыт өрөбүлгэ кулун тутар 22 чыһылатыгар тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ Григорий Константинович уонна кини уола Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна Ариан Григорьевич Дьячковскайдар ааттарынан биирдиилээн аһаҕас республиканскай хайыһарга күрэхтэһии буолан ааста. Манна өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан уонна куораттарыттан, Алдантан, Нерюнгриттан, Амматтан, Дьокуускайтан, Горнайтан, Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Үөһээ Бүлүүттэн, Уус Алдантан, Тааттаттан, Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Хаҥаластан, Хатастан, Өлүөхүмэттэн, ону тэҥэ ХИФУ, АГАТУ, ДЮСШ 4, ДЮСШ 5 уонна Алдан ДЮСШ-тыттан 9 сааһыттан 89 сааһыгар диэри саастаах дьон уопсайа 217 кыттааччы күрэхтэстэ. Барыта сэттэ араас көлүөнэнэн араас дистанцияларга сүүрдүлэр. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатынан физическое воспитание салаатын сэбиэдиссэйэ Дмитрий Николаевич Платонов үлэлээтэ. Дьэ уонна бу тэрээһин туһунан салгыы кэпсиир буоллахха, бу манна Аха, кэлбит дьону Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева Лөгөй сирин таптыыбын диэн ырыаннан эҕэрдэлээтэ. Хатастааҕы Самсоновтар ааттарынан орто оскуола табаарыстара, коллегалара, аймахтара, однополчаннара, биир идэлээхтэрэ бэтэрээн хайыһардьыттар, оскуолаҕа университекка бииргэ үөрэммит оҕолоро, дьиэ кэргэттэрэ, сиэннэрэ уонна да аттар күрэхтэһии кыайыылаахтарыгар уонна призердэригэр мэтээл, грамота харчынан бириэмийэ уонна пакекка хоту ас халбаһыытын наборунан наҕараадалаатылар. Дьэн сүрдээх элбэх кыайыылаахтар манна тахсыбыттар эбит. Хас биирдиилэрин Биһиги ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, кыайыыгытынан өссө да кыайыы кэлэ тур. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха. Кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр саамай эрдэһит саҥа күн биэрии эһигини көрсөр. Быһа эпииргэ үлэлии турабын ыытааччы Аскалон Сэмэнэп туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх, үгүс элбэх үөрүүлээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит, аҕыс чааска үктэннибит, үлэ кэмэ бу тиийэн кэллэ үгүскүтүгэр, онон дьэ үчүгэйдик үлэлээҥ, сынньанааччылар наһаа үчүгэйдик сынньаныҥ, оҕолор, устудьуоннар наһаа үчүгэйдик үөрэниҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бүгүн кулун тутар 24 күнэ, сэтиэлэбит күнэ ханыы күн, бүгүн аан дойдуга сэллиги утары охсуһуу күнэ буолар уонна депрессияны утары охсуһуу күнэ. Онон курус санааҕа ылларбакка, ыарахан ыарыыга бэриммэккэ, мэлдьи чэгиэн чөл сылдьыахха, дьоллоох, соргулаах олохпут устун эрэллээхтик хардыылаан иһиэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бэрт сотору кэминэн биһиэхэ оонньуу баар буолуоҕа. Ол оонньууга биһиги билиэт оонньотуохпут Саха циркэтигэр буолар наһаа үчүгэй биир тэрээһиҥҥэ. Онон болҕомтолоохтук көрө олорооруҥ. Оттон оонньууга хайдах кыттыһабытый, хайдах бэйэбит эҕэрдэбитий, тиэрдэбитий диэн ыйытыыга кэлэр буллаххытына экраҥҥа Макс сыһыарыыбыт нүөмэрэ тахсан турар. Бу сыһыарыы нүөмэрин хайаан даҕаны бэйэҕитигэр сурунан ылыҥ уонна күннэтэ бэйэҕит сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына, ааҕан тиэрдэргэ бэлэммит. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 14 кыраадыс тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 0, соҕуруу улуустарга 4 кыраадыс тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 кыраадыс сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 7 кыраадыс тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 0 кыраадыс, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-2 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 6 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас, Халыман-Дигир улуустарыгар 12-4, Дьааҥыга 23-8, хотугулуу-арҕаа улуустарга 24-17 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ, Салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 0 кыраадыс буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин үлэһиттэрэ тиэрдэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө сырданна. Россия үөрэҕириитин министиэристибэтэ земскэй учуутал федеральнай программа чэрчитинэн тыһыынча күүстэн тахса вакансияны бу сылга сабар санаалаахта. Былааннаммыт көрдөрүү былырыыҥҥаттан икки төгүл куоһарар. Программанан тыа оскуолатыгар үлэҕэ көспүт учууталга 1 мөлүйүөн солкуоба кээмэйдээх биир кэмнээх компенсация төлөбүрэ көрүллэр. Оттон Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка, Дынырга, Ылынырга, ону таһынан Запорожскай уонна Херсон уобаластарыгар Үлэҕэ киирээччигэ төлөбүр 2 мөлүйүөн. Билиҥҥи туругунан учууталлар конкурстарын эрдэттэн ыытарга соруйдулар. Бу төрүөтэ программа кыттыылааҕа балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэтин саҕалыырыгар сөп түбэһиннэр. Билигин ордук ыраах баар оскуолаларга учууталлар тиийбэттэр. Ол иһин Саха сиригэр саҥа барыл олоххо киирэр. Бу бырайыакка олоҕуран учууталлар идэлэрин кэҥэтэн, сүрүн предметтэри сэргэ атын уруоктары үөрэтэр кыахтаналлар. Холобур, алын сүһүөх кылаас учуутала бэһис-алтыс кылаастарга математиканы эбэтэр нуучча тылын үөрэтиэхтэрин сөп. Билигин идэ таһымын үрдэтэр институкка учууталлар икки нэдиэлэ устата түөрт хайысханан эбии үөрэнэллэр. Түмүккэ федеральнай халыыпка сөп түбэһэр туоһу суруктары ылан, оҕолору кэккэ предметтергэ уһуйуохтара бу кадрынан хааччыллыыга суолталаах буолуоҕа. Государственный стандарты үөрэтэбит, уруогу үөрэтэбит, оҕолору контрольнай үлэҕэ хайдах бэлэмниэххэ сөбүй диэҥҥэ уонна оттон практическай өттүтүгэр элбэх үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук сэттис оскуолаҕа, 31 оскуолаҕа уонна ырыттыбыт, уруоктары көрдүбүт неурочной деятельноһы, проектной деятельноһы уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа дуэт словесников диэн республиканскай конкурска сырыттыбыт курсаннарбытын кытта. Идэ таһымын үрдэтэр институт уонна навигаторы детства республикатааҕы тирэх киин Илин эҥэр улуустарга педагогическай десаны ыыттылар. Кулун тутар 16 сүүрбэ күннэригэр Таатта, Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарынан саарыннар үөрэхтэрэ иитии эйгэтинэн айан диэн ааттаах. тэрээһин ыытылынна. Бырайыак сүрүн сылынан үөрэх тэрилтэлэрин иитэр үлэҕэ бастыҥ методическай практикаларын автобырабиэк көрүҥүнэн интерактивнай үөрэх тэрээһинин тэрийэн педагогтар уонна төрөппүттэр киэҥ аудиториялар көрдөөһүн, түмүү уонна тарҕатыы буолар. Ону сэргэ бырайыакка кыттар иитэр үлэҕэ педагогтар квалификацияларын үрдэтии, дьоһуннааҕы кэпсэтии куурустарын ыытан, иитэр үлэ үтүө өрүттэрин үөскэтии, үүнэр көлүөнэни иитии боппуруостарыгар уопсастыбаннас болҕомтотун тардыыга туһуланна. Мин класс салайааччыта, разговор о важном тьютора, лектора буоларым быһыытынан эмиэ бэйэм опыппын үллэстэ таарыйа кэрийэ сылдьабын. Уопсайа оттон биэс улууска сырыттыбыт. Мин бэйэм оттон үлэлии сылдьар учуутал быһыытынан ынырык элбэх туһалааҕы ылабын, көрөбүн. Ким баҕар кэлэн кыттыан сөп, ким баҕар сылдьыһыан сөп. Наһаа үчүгэй туох диэххэ сөбүй саҥалыы опыт атастаһар. Хөп киһи бөҕөтүн кытта билсиһэн, онуттан үчүгэйтэн үчүгэй учууталлар, үчүгэйтэн үчүгэй педагогтар истэҥҥин киһи үөрэр эрэ, онно байытынар эрэ. Уус Алдан улууһун Сыырдаах сэлиэнньэтигэр биогааһы оҥорор экспериментальнай лаборатория арылынна. Биогааһы оҥорор тэриллээх лабораторияҕа Сыырдаах орто оскуолатын оҕолоро дьарыктаныахтара. Тэрилгэ сүөһү, сылгы сибиэһэй сааҕын кутаннар туһаҕа таһаарыы хайысхаларын үөрэтиэхтэрэ. Билим кэмпириэнсийэлэригэр кыттыахтара. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора быһаарбытынан биогаас састаабын айылҕаттан хостонор гаастан туох даҕаны уратыта суох. Онон уматык курдук туттарга барсар. Өссө иһит иһигэр таҥастаммыт ноһуому уоҕурдуу быһыытынан туһаныахха сөп. Ону тэҥэ куорат уонна тыа үөрэнээччилэрин иккардыларыгар аны Бу технологияны биһиги ити автодорожный факультет учуонайдара бары хайысхатын барытын оҥорон турабыт. Онон биһиэхэ обращайся гыннаххытына көмөлөһөбүт. Билигин бу күннэргэ бу Сыырдаах Уус Алдан оройуонун оскуолатыгар аҕаламмыт кыра остановканы туруораммыт үөрэтин үөрэтэбит мин үөрэтэбин манна үлэлиэхтээх учууталлары ол учууталлар салгыы оҕолору үөрэтиэхтэрэ инник гынан оҕолорго биһиги культураны иитэбит Сонуну түмүктүүбүн кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, норуот педагогикатын музейын төрүттээччи, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Барҕарыы пуонда стипендиата, Пекарскай аатынан Игидэй орто оскуолатыгар өр сылларга история учууталынан үлэлээбит ытыктыыр киһи бит Варламова Анна Павловна төрүттээбит Куолу араатардар күрэстэрэ быйыл отутус төгүлүн биир да сылы көтүппэккэ тиһигин быспакка, күрэс ис хоһоонун уларыппакка кэлэр кэнчээри ыччаты үүннэрэн-сайыннаран кэллэ. Сиһилии кэлэр материалга. 1997 сыллаахха Куолу күрэс аан бастаан сахалыы тылынан ыытыллыбыта. Онтон 1999 сылтан нуучча тылынан, 2002-ттэн омук тылынан араатардар күрэстэрэ эбиллэн, кыттааччылар ахсааннара элбээбитэ. Күрэх үгэскэ кулуйбут тэрээһиннэрэ сылтан сыл байытыллар. Быйыл үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт учууталларга семинар, Анна Павловна Варламовна ахтан-санаан ааһыан төгүрүк остуол ыытылынна. Ону саамай тыҥааһыннаах күрэс санаа тастаһыыта, санаа киирситэ, санаа харсыһыыта 11 бастыҥтан бастыҥ хас биирдии сүһүөхтэн оҕолор кылгастык биир мүнүүтэҕэ эрэ бэйэлэрин санааларын уот харахха кылгастык чуолкайдык тиэмэни айарга, арыйар дьоҕурдарыгар күрэстэстилэр. Оҕолор сүрдээҕин санааларын толору этэллэр. Кылгас кэрчик бэриллибитигэр тыҥааһыннаах боппуруостарга сөптөөх эппиэттэри биэрэллэр. Биир даҕаны сыыс тылы кыбыппаттар. Онон кинилэр бу учууталларын үлэлэрин түмүгэ буолар. Тылларын баайа сүрдээх кэҥээбит. Уонна салгыы бу маннык үүнэр көлүөнэ кэнчээри ыччат тыла сайдарыгар, тылын баайа саппааһа дириҥииригэр бу куолу сүрдээх үчүгэй күрэс буоларга бигэргэтэн этиэхпин баҕарабын. Оҕолор бары наһаа үчүгэй тобуллаҕас толкуйдаахтар, чахчы даҕаны тыллара сытыы уонна күөн күрэстэстилэр. Дебат диэн баар дии, үһүс түһүмэхпит ол дьэ сүрдээх күүстээх кирсии буолла диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, наҕараадалаһаҥҥа, уопсайынан, миэстэни талыыга даҕаны мөккүөрдээх соҕус буолла. Уонна хас биирдии кыайыылаахха эрэ буолбакка, хас биирдии кыттыбыт оҕолорго үрдүк ситиһиилэри, үөрэхтэригэр уонна тус олохторугар чэгиэн туругу баҕарабын. Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 205 кыттааччы дьүүллүүр сүбэ иннигэр үс тылынан, сахалыы, нууччалыы, омуктуу саҥаран, санаатын сайа этэн, тыл этэр дьоҕурун сайыннаран, маны сэргэ дьиэ кэргэнинэн, улахан дьоҥҥо диэн туспа салааларга арахсан күрэхтэстилэр. Бу куолу араатардар күрэстэрин бастыҥтан бастыҥ куолуһут муҥутуур кыайыылааҕа буоллум. Ол онтон мин үөрэбин эрэ дьоллонобун. Бу мин күрэххэ үс сылы быһа ситистим. Бастакы сылбар үһүс миэстэ буолбутум, иккис сылбар бастакы үрдэл буолбутум, онно дьэ билигин бастыҥ куолуһут буоллум. Мин махтаныам этэ бэйэм ииппит, биллэн турар бастатан туран төрөппүттэрбэр, Миигин үөрэппит Вера Дмитриевна Павловаҕа, Николай Давыдович Марковка махтанабын уонна оҕо кыайыыга дьулуһар туруорбут бириистэрин, анал бириистэрин спонсордарга махтанабын. Энтузиаст учууталбыт, убаастыыр киһибит Анна Павловна Варламова тэрийбит Куолу араатардар күрэстэрэ 30 юбилейдаах сыла сүрдээх тэрээһиннээхтик, ситиһиилээхтик ааста. Бары бииргэ үлэлээбит дьоммутугар, энтузиаст учууталларбытыгар, Игидэй, Игидэй орто оскуолатын коллективыгар барҕа махтал тылларбын аныыбын. Оҕолор күрэскэ ылбыт билиилэрэ инники үөрэхтэрин, идэлэрин талалларыгар олук буолар. Ол курдук биллиилээх суруналыыстар, тыл учууталлара, култуура үлэһиттэрэ, аан дойду аартыктарын арыйар ыччаттарбыт төрүт тыл утуйан үөскээбит Игидэй сириттэн сайдан тахсыбыттара диэн киэн тутта ааттыыбыт. Күндү көрөөччүлэр, дьэ, кулун тутар сүүрбэ ахсыс күнүттэн Саха бриллиантовай циркэтигэр Мульгородок диэн ааттаах цирковой остуоруйа буолаары турар 12 уонна 3 чаастан Дьэ бу манна биһиги билиэт оонньотобут сөп. Бу билиэти ылыан баҕалаахтар болҕойуҥ, билигин экраҥҥа ханнык эрэ ойуулук персонаһа тахсыаҕа. Көрүҥ. Бу кимий? Дьэ, хаарскаҕа түһэриэххитин сөп, хайыаххытын сөп. Бу персонаж аатын биһиэхэ ыытыҥ, Макс сыһыарыыга Макс сыһыарыыга оттон ыытан бараҥҥыт бэйэҕит нүөмэргитин эмиэ суруйаргыт тоҕоостоох. Бу билиэти ылар туһуттан Онон дьэ ким бастакыннан таайбыт, бу билиэти бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Кини кимий? Кылгас угуйка бардыбыт, көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, Саха ханаалыгар саҥа күн биэрии. Хорообут нэһилиэгэр быйыл үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сыла буолар. Бу бэлиэ сылынан биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Ол курдук билсиһиэххэйиҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгин баһылыга Гаврил Юрьевич Бродников. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Федоров Дмитрий Таас аатынан Хорообут орто оскуолатын дириэктэрэ Владислав Петрович Иванов уонна кыраайы үөрэтээччи, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Светлана Николаевна Ильина. Үтүө сырдан күндү ыалдьыттар, бастан туран эҕэрдэ буолуохтун, Хорообут сирин уотунуттан дьон-сэргэ истэн көрөн билэр буолуохтаах. Мэҥэ Хаҥалас биир бэлиэ кэрэ айылҕалаах сирэ дойдута буоллаҕа. Онуоха дьэ бу үөрэхтээһин 100 сыл ынараа өттүгэр хайдах баар буолбута эһиги дойдугутугар Светлана Николаевна дьэ историяттан кэпсиэххэ эрэ баҕаласта. Үтүө күнүнэн биһиги нэһилиэкпит сиригэр урут он сүүрбэһит үйэ саҕаланыытыгар Чалҕаа нэһилиэгэ диэн саҥа нэһилиэк үөскээбит. Кини Улахан Моорук нэһилиэгиттэн бытарыйа түмүгэр. Ону төрүттээбит дьоннорунан биһиэхэ улууспут киинигэр кулубалыы сылдьыбыт Сергеевтэртэн ситиспиттэр. Оччолорго улуус тубу нэһилиэк, Моорук нэһилиэгэ наһаа улахан буолан, мустарга наһаа ыарахан диэннэр онон араартарбыттар эбит. Аны бу 12 сыллаахха тэриллибит нэһилиэк тута кэриэтэ 1914 сыллаахха икки аҥы хайдар. Ону чэ олохтоох баайдар ааттарынан Сергеев Чалхаа диэн уонна Скрябин Чалхаа. Онтон биһигиттэн чугас Моорук сиригэр эмиэ Бэрэ диэн алаас баар эбит. Ол алааска оттон ол онно олохтоох ким иккис гильдиялээх атыыһыт Егоров Алексей Васильевич дьиэтигэр оскуола астарбыттар. Оскуоланы астарыыны көҕүлээбит киһинэн буолаллар эбит. Биһиги улууспутар биллиилээх, республикада биллибит фольклорист Афанасий Семенович Порядин. Кини биһиэхэ өссө бу улуус киинэ эрдэхпитинэ быраабаҕа быыбарнайдыы игин сылдьыбыт. Уонна Биэссэр Абалаах санаторийын төрүттээбит Тито Горович Сосин. Оскуола 1918 сыллаахха аһыллыбыт онно. Онно бу чугас нэһилиэктэртэн ол иһигэр бу Сергеев Чалхааттан оҕолор үөрэммиттэр, ол туһунан докумуоннар бааллар. Онтон аны оскуола оҕото наһаа элбээбититтэн иккис оскуоланы аһыахха диэн буолбут. Ону дьэ ханна аһалларын быһаарбыттар бу кинилэр бэрэлэриттэн баара-суоҕа 200 километрдээх улахан бэрэ диэн бу Сергеев Чалхааҕа баар сиргэ аны Лукин Иван Федорович диэн олохтоох киһи дьиэтигэр улахан дьиэтигэр онно оскуола аспыттар. Ол оскуола тохтуу-тохтуу 25 сылтан 33-кэ дылы үлэлээбитэ. Учууталларынан үлэлээбит мин Шутигин Роман Афанасьевичка тохтуом этэ. Кини бу Чалхааҕа төрөөбүт уруккута Моорукка гынан баран Чалхааҕа кини миэстэлээх өтөн дьону олорбуттар. Кини эһэтэ өссө аҕата Афанасий Иванович Шишигин ыраахтааҕыттан мэтээллээх эбит. Хотугу Байкалы үөрэтии экспедициятыгар кыттан, онно за усердие диэн мэтээлинэн наҕараадаланан, хамнас аахсан дьэ дойдутугар кэлэн, ыал буолан икки уолу төрөппүт. Онтон улахан уола бу Павел Афанасьевич диэн эбит, онтон кырата буланна Роман Афанасьевич. Роман Афанасьевич биһи нэһилиэкпитигэр чэ бастакы үрдүк үөрэхтэммит учуутал буолар. Кини бу оскуолаҕа иһин тохтуу-тохтуу хас да сыл үлэлиир быыһыгар, ревкомҥа да үлэлиир быыһыгар сэбиэттиир. Кини булана үлэлээбитин туһунан докумуоннар элбэхтэр. 1901 сыллаахха төрөөбүт киһи 59 сыллаахха ыраах Саккырыыр оройуоҥҥа өлбүтэ. Онтон дьэ кини туох баар дьыалатын быраатыгар убайын уолугар Шишигин Василий Павлович кэлбит. Ону балан Шишигин Василий Павлович оҕолоро хранитон уура сылдьаллар эбит. Онтон дьэ бу оскуола үлэлээбитин саамай чаҕылхай туоһута бу холобура маннык диэн докумуон баар. Журнал посещаемости учебных занятий учащимися Чалкинской школы 31 сыллаах толоруллубут. Ол докумуоҥҥа көрдөхпүтүгэр сүрдээх элбэх оҕо үөрэммит. Манна испииһэктэрэ бу Новгородов алфавитынан суруллубут. Ол гынан баран киһи ааҕар. Аны хороҕоттон нууччалыы эмиэ бу түөртүөн тоҕуска тиийэ оҕо үөрэммит эбит. Ол кыракый дьиэҕэ. Онон да бу оскуола биһиги нэһилиэкпитэ бастакы оскуола буолара чуолкай. Онтон дьэ бу Роман Афанасьевич атын сиргэ үлэлии барбытынан биир сыл кэлэн ким Захаров Семен Петрович диэн үлэлиир. Захаров Семен Петрович первый мөҥүрүөн киһитэ. Бу кини Моорук сирин бу биһи дойдубутун сөбүлээн Мооруктан кэргэн ылан игин оҕолонон икки оҕоломмутуттан кыыһыттан билэн ыччаттар бааллар. Ону холобура көрө олорор буолахтарын мин ол Семен Петрович ыччаттарын биһиэхэҕэ бу сүүрбэҕис чыһылаа кэлин диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онтон дьэ оскуола сабыллар, чалхаа оҕолоро табаҕа баран үөрэнэр буолаллар. Онтон оскуола иккистээн 1949 сыллаахха аһыллар. Бу ырыга бу оскуоланы бу Роман Афанасьевич убайын уола Шишигин Василий Павлович сэбиэдиссэйдиир. Уонна бу Шишигин Василий Павлович мин саамай бастакы учууталым буолар. Кини уопсайынан бу Чалхааҕа аһыллыбыт үс оскуолаҕа сэбиэдиссэйдиир. Харбатахха 49 сыллаахха аһыллыбыт оскуолаҕа биэһин үскэ дылы үлэлиир, онно сэбиэдиссэйдиир. Онно үлэлээбит учууталлар ааттара игин барыта биллэллэр. Даже Великие Луки куораттан кэлбит нуучча кыһыгын үлэлээбитэ. Онтон бу оскуола кэлин Хорообукка көспүтэ. Эмиэ Чалхан начальнай школата диэн ааттаах. Онно эмиэ Василий Павлович сэбиэдиссэй. Онтон аны 64-69 сылларга Харбатахха эмиэ оскуола аһыллар үһүстээн. Кылгас кэмҥэ. Онно эмиэ Баһылай Павлович сэбиэдиссэй. Онон бу сүрдээх биһиги нэһилиэкпитэ үөрэхтээһиҥҥэ улахан өҥөлөөх киһи дии саныыбын. Дьэ кырдьык сүрдээх баай историялаах оскуола диэн түмүккэ кэлиэххэ сөп эбит. Гаврил Юрьевич, тугу эбэн этиҥ этэй? Оттон бу Светлана Николаевнаҕа эбэн эттэхпинэ, 1905 сыллаахха басты бэрэ диэн сирбитигэр оскуола Лукун диэн дьиэтигэр аһыллар. Уонна Оҕолор үөрэнэн саҕалыыллар эрээри, докумуонунан бигэргэнэн бирикээс таххан 1926 сыллаахха оҕолор бу маннык оҕолор үөрэнэллэр диэн приказ таххан, нотаркыбнай данныйынан биһиги ол иһин бу сүүрбэ икки тыһыынча сүүрбэ алта сылбытын үөрэхтээһин тэриллибитэ, үөрэҕирии тэриллибитэ сүүс сылынан диэн нэһилиэкпитигэр сылбытын бу анаатыбыт. Онтон 1905 сыллар хаҕаланыытыгар бу холкуостааһын нары холбооттооһуҥҥа бу Карл Маркс Чалха Мэлдьэхси Кыһыл Сулус холкуостары холбоон Хорообукка нэһилиэк туспа тэриллэн барар сыантырданан диэн аныгылыы онно бу оскуола көһөн кэлэр. Ол де 1905 сыллаахтан де оҕолор уже хорообукка үөрэнэн бараллар. Ол кэнниттэн то билиҥҥи нэһилиэкпит каты этэн аһардахпына биһиттэн ханы баар тыа сирин олохтоохторун курдук оттон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Нэһилиэкпит сэттэ бааны хаһаайыстыба чааһынай хаһаайыстыбалар оннуттан биир тэрээһиннээх племенной хаһаайыстыба баар онно сельхозпотребительскай кооператив алаас ас диэн манна уопсайа 1400 курдук ынах сүөһү уонна тыһыынчаттан тахса сылгы сылгынан дьарыктанабыт оннуттан нэһилиэкпитигэр сэттэ үстэн тахха киһи олорор түөлбэлээн олоробут оннуттан араас да бюджетин тэрилтэлэр барыта бааллар Ханнык баар оттон нэһилиэккэ буоларын курдук араас тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Уонна оттон быйыл ааспыт сылга 2005 сылга балаҕан ыйыгар дьэ сессиябытын депутаттарбытын бигэргэтэммит дьэ 100 сыллаах бу үөрэҕири тэриллибитин 100 сылын бэлиэтиэххэ диэммит араһаны дьаһаллары ыламмыт, былаан ылынаммыт дьэ быйыл бу сылы бүтүннүү оннук анааммыт үлэ бөҕө тэрийэн ыытан эрэбит. Тэрээһин бөҕөтө. Тэрээһин бөҕөтө. Бу олунньу ыйга спорт министерство күннэрин ыыппыппыт, өссө үөрэҕирии, профориентация, министерство сельского хозяйства ыҥыртааммыт үрдээх улахан тэрээһиннэри ыыталаатыбыт. Вот онно муну биир киэҥ туттар туохпунан 1964 сылтан биһи суолу үрэхпитин Нүөрсүтэммит бу норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Иван Григорьевич Тимофеев аатынан төбүлүҥҥүнэн система лиманного орошения диэн 16 гектары нүөрсүтэммит. Биһиги оттон өлгөм үүнүүнү ылабыт, ол иһин тыа хаһаайыстыбабытыгар биһиэхэ төһүү күүс буолар. Владислав Петрович, дьэ оскуола билиҥҥитин туһунан кыратык сырдата түһүөххэ эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ. Билиҥҥи оскуолабытыттан 2015 сыллаах хаҥа тутуу зданияҕа 220 миэстэлээх аҥа оскуолалаахпыт. Оскуолабытыгар 105 оҕо үөрэнэр, 26 учуутал үлэлии сылдьар. Школа сааппыт, ону таһынан агрооскуолабыт. Агрооскуолабыт хайысхата, направлениета сырдатар буоллаххына, оҕуруот аһынан дьарыктанабыт, биэлэрдээхпит, Оҕолор икки сезон лааҕырга үлэлээннэр, оҕуруот аһын көрөннөр, кыһын бэйэбит ол аспытынан аһыыбыт. Уонна оҕолорбут кыралаан да буоллар тыа хаһаайыстыбатын институтугар, тыа хаһаайыстыбатын техникумар сыл аайы туттарсаллар. Экзаменнэрин этэҥҥэ ааһаннар. Инник курдук уонна эбии тугу этиэххэ сөбүй? Агро-оскуола диэн ураты буллаҕа дии уонна бу Арассыыйаҕа даҕаны тарбахха баттанар диэн этиэххэ наада. Холобура, агро-оскуола оҕоҕо оҕо сайдыытыгар тугу биэрэр дии саныыгыный тус бэйэҥ? Оттон оҕо сайдыытыгар кини биэрэ биһиэхэ оҕолорбутугар үлэнэн иитэммит саха оҕото үлэлээтэҕинэ толкуйдуур диэн мээнэ эппэттэр. Онон биһи оҕуруокка да буоллун, субботникка уонна ити хаһаайыстыбабытыгар уол оҕолору особенно идэһэ астааһыҥҥа, убаһа астааһыҥҥа таһаараммыт субботниктатабыт. Төрүт үгэстэргэ үөрэтэҕит. Муҥхаҕа илдьэ сылдьабыт. Оннук. Дьэ кырдьык сүрдээх кэскиллээх дьыаланы оҥоро сылдьар эбиккит уонна оттон түмүккэ биир дойдулаахтаргар эҕэрдэтэ тиэрдэргэ көрдөһүөххэ. Бу буолаары турар юбилейбытынан Хорообут орто оскуолатын Чалхаа нэһилиэгин начальный класс выпускниктарын бараларын 100 сылынан эҕэрдэлээн тураммыт кулун тутар үрбэ аҕыс күнүгэр нэһилиэкпитигэр юбилейбытыгар кэлэн үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстэргитин диэн ыҥырабыт. Күндү ыалдьыттарбыт Гаврил Юрьевич, Владислав Петрович, Светлана Николаевна Бүгүн сарсыарда кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккутугар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Хорообуттарга өссө истиҥ эҕэрдэ, үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сылынан уонна тэрээһиннэргит барыта үрдүк таһымҥа ааһалларыгар ис сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал. Махтал. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Россияҕа тоҕуонтан тахса хонуктаах төлөммөтөх иэстээх ипотека кээмэйэ рекорднай 300 миллиард солкуобайга тиийдэ. Итиэннэ куһаҕан кредиттээх дьон ахсаана дойду үрдүнэн икки төгүл кэриҥэ улаатта. Олунньуйга бу көрдөрүү 4% кэриҥэ улаатан 100 тыһыынчаҕа чугаһаата. Билигин ипотеканы биэрии кээмэйэ тохсунньуга холоотоххо 4% түһэн 257 миллиард солкуобайга тиийдэ. Муус устар маҥнайгы күнүттэн өрүс суолларыгар таһаҕаһы тиэйии уйгун түһүмэхтэринэн хааччахтааһын саҕаланыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын транспорын уонна суолун хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Бүлүү уонна Халыма федеральнай суолларга муус устар маҥнайгы күнүттэн муҥутуур көҥүллэнэр ноҕурууска 30 туоннаҕа диэри аччатыллыаҕа. Муус устар аҕыс күнүттэн 20 туоннаҕа диэри буолуоҕа. Алдан суолугар болдьоҕун иннинэ куттал суох буолуутун миэрэлэрин киллэрдилэр. Кулун тутар 19 күнүттэн Дьабарыкы хайа Охотскай перевоз учаастагар 20 туоннаҕа диэри таһаҕас уйуга аччатылынна. Хатас Павловскай хайысхатынан 4 тоннаҕа диэри. Кангалаас Суотту туһаайытыгар 30 тоннаҕа диэри уйуктаах массыына сылдьара көҥүллээх буолла. Онтон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар хааччахтааһын муус устар 5 күнүттэн саҕалыахтара. Киин куоракка Евлина мастерство 2026 пуорума үлэтэ саҕаланна. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн хас да былаһаакканан специалистэр опыт атастаһаллар, тустаах салааҕа күн бүгүн тирээн турар кыһалҕалары дьүүллэһэллэр. Кэскиллээх былааннары торумнууллар, сайдыы суолун тобулаллар. Ол иһигэр ураты ньыманнан борбулуоханы хатыы техникэтинэн харысхала оҥорууга дьиэ аайы баар матырыйаалтан Илиигэ кэтэр браслеты өрүүгэ маастар-кылаастар ыыттылар. Көмүһү хайдах сөпкө ыраастыыр ньымалары көрдөрөллөр. Ону таһынан устудьуоннар айан, чочуйан таһаарбыт үлэлэрин быыстапката эмиэ турда. Биһиэхэ бу түөрт сыллааҕыта уопсайынан ювелирнай отрасльга цифровизация киирбитэ. Онон буоллаҕына бу оборот драгоценных камней и металлов ГИС ДМДК-нан барар. Онно Бүгүн олох эксперт биһиэхэ кэлбитэ олус үөрдэр. Кини Поспелова Мария Николаевна, директор Уральского ювелирного центра. Ону тэҥинэн оттон биһиэхэ бу үс күнү быһа фестиваль интерактивного ювелирного искусства диэн буолуоҕа. Баргытын ыҥырабын. Ону көрөргө уонна 11 мастер класс биһи сотрудниктарбыт кафедра сотрудниктарынан буолуоҕа. Мөлтөхтүк истэр уонна отой истибэт спортсменнарга ахсыс төгүлүн спартакиада ыытылынна. Төрдүнчен төрдүнче кыттааччы үс хоһун спортивный комплекска муһунна. Күрэххэ Сунтаар, Ньурба, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара биэс көрүҥэ күрэхтэстилэр. Булдьанан ытыы, остуол тенниһэ, дартс быраҕыыта, хатхары баттаһыы уонна эстафета. Күүстээх санаалаах, кыайыыга дьулуурдаах спортсменнар бары көрүҥҥэ бэркэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Истибэттэр уопсастыбаларын спортка бэрэссэдээтэлэ Сергей Платонов тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааспытын бэлиэтээн эттэ. Үөһээ Бүлүүгэ буолар спартакиадабыт сайын, бу сайын буолар инбэлииттэр спартакиадаларын Дьулуур диэн спартакиадаҕа ким хайдах бэлэмнээх сылдьарын көрөргө төһүүн буолуо. Сонуммут итинник, чэгиэн буолуу көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл сырдык санааны саҕар, кэрэ кэпсээн кэһиилээх саҥа күн биэрии бука бары көрөөччүлэригэр итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу түгэҥҥэ биһиги кэрэспэдьиэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттэригэр киириэххэйиҥ. Саха нарын кыыһын, эркин курдук эрэнэр уол оҕо дьоҕурдарын, талааннарын, сатабылларын көрдөрөр, сахалыы саҥарар дьоҕуру сайыннарар сыаллаах Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар Кэрэ Куо уонна Туйгун Уолан күрэхтэһии сылын аайы үрдүк таһымҥа тэриллэн ыытыллар. Бу туһунан улуустааҕы биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар көрүөххэ. Гимназия инники кэскиллэрэ үөрэх-спорт бастыҥнара, талааннаах талбалара Кэрэ Куо уонна Туйгун Уолан күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын көрдөрөн күөн көрүстүлэр. Бу манна оҕолор талааннарын арыйан, өркөн өйдөрүн көрдөрөн олус көхтөөхтүк кытыннылар. Маны таһынан күрэхтэһиигэ төрөппүттэри кытта биир ситимнээх үлэ тэриллэн, оҕолор дьиэ кэргэттэрин өйөбүллэрэ биир тутаах түгэнинэн буолла. Бу буллаҕына күрэх ото биһиэхэ именно оттон оҕолору бу күрэх эрэ курдук күрэстэһии эрэ курдук диэн буолбакка, бастатан туран биһиги ийэ тылбытын хайыннарыы диэн буолар. Тоҕо диэтэххэ биһи оҕолорбут оттон бу күрэххэ барытыгар ийэ тылларынан кытталлар. Төрүт культурабыт инньэ баар, хайаан даҕаны, хайаатар даҕаны. Оннуттан биллэн туран маннык күрэхтэргэ биһиги түмсэбит, төрөппүттэрбитин кытары ситиммит күүһүрэр, оҕолорбут кылаас коллективтарын коллективизм бөҕөргүүр. Онон буллаҕына бу күрэхпит өссө даҕаны инникилээх буоллун. Күрэх биэс түһүмэҕинэн ааста. Уол оҕо оруолун уопсастыбаҕа үрдэтэр, эти-сиини чэбдигирдэр, патриотическай өйү-санааны иитэр араас түһүмэхтэри чаҕылхайдык ааһаннар алын кылаастарга Үрүҥ Уолан ааты Захаров Артем, онтон улахан кылаастарга Туйгун Уолан күрэх кыайыылааҕынан Айтал Бурцев ааттанна. Мин бэйэм икки неделя дьарыктаммытым. Спортпар уопсай биир неделя дьарыктаммыт этим. Бэйэм онно хас да көрүҥ баар этэ. Тардыныы, сүүрүү, ыстаныы. Онукка барытыгар элбэх атын инникитиэр туруом була. Бу күрэхтэһиигэ оҕолор олус үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр, дьарыктаммыттарын бэйэм көрөбүн. Уонна наһаа үчүгэй конкуренция буолла диэн көрөбүн бэйэм. Кыыс оҕо кэрэ уобараһын арыйар төрүт үгэстэргэ уһуйар кыргыттар түһүмэхтэригэр минньигэс аһы астаан көрдөрөн ырыанын күүнү оройуттан тутан бастыҥнарынан ааттаннылар. Алын кылаас кыргыттарыгар Кэрэчээнэ Куо ааты Сандаара Макарова, онтон улахан кылаастарга Кэрэ Куо анал ааты Виолетта Новгородова ылла. Мин бу күрэххэ саҥа кытынным, бастакы холонуум. Наһаа долгутуулаах эбит. Ото түмүгүн истэммин наһаттык үөрдүм, долгуйдум. Бу күрэххэ саамай ыарахан күрэх түһүмэҕэ ити визитка суруйааһына, вопроска эппиэттээһин. Уонна бэйэ талаанын көрдөрүү. Маннык күрэхтэр оҕо бары өттүнэн сайдарыгар, билиитэ-көрүүтэ кэҥииригэр, дьон-сэргэ иннигэр иҥнигэһэ толлугаһа суох саҥара үөрэнэллэригэр олук буолаллар. Нарьяна Бурцева, Эдуард Макаров, Анна Семенова «Саҥа күн». Кулун тутар сүрбэ биир күнүгэр Уус Алдан Бороҕонугар Күрүө Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымнаах методическай семинар буолан ааста. Дьэ бу туһунан биһиэхэ бүгүн сарсыарда кэпсии кэллэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин фольклорга сүрүннүүр исписэлииһэ Анна Васильевна Васильева. Үтүө сырдына. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу кулун тутар 21 күнүгэр Күрүө Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи сиэри-туому ыытыы тэрээһинин киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Сүрүн тэрийээччилэринэн буолаллар өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ, Уус Алдан улууһун салалтата уонна сүрүннээн бу бырайыак ааптардара Уус Алдан улууһун Олоҥхо дьиэтэ. Аха. Дьэ уонна бу күрүө дьөһөгөйгө сүгүрүйүү диэн саха өбүгэтиттэн кэлбит ото сиэр-туом буолар буллаҕа дьи. Бу сиэр-туом оҥоһуллан тэрээһин саҕаланна диэн истибиппит дьэ бу туһунан кэпсиэҥ да. Бу тэрээһиҥҥэ оттон наука өттүтүнэн биһиги бу Дьокуускай куораттан научнай үлэһиттэрбитин, специалистары уонна бу тэрээһин кыттыылаахтарын тэрийэн илдьэ барбыппыт. Ол курдук биһиэхэ Ол курдук биһиэхэ АГАТУ университетыттан профессор Степанов Константин Максимович барсыбыта, Олоҥхо институтуттан Божедонова Алла Евгеньевна уонна Емельян Ярославскай аатынан норуоттар историяларын, культураларын үөрэтэр государственнай түмэл аатыттан Старостина Татьяна Гавриловна уонна ытыктабыллаах Попов Василий Васильевич археологическай чинчийиилэрин түмүктэринэн уонна дьэ бу түмэл экспонаттарынан былыргы ат симэхтэрин ыҥыырдар тустарынан чопчу сыаналаах иһитиннэриини оҥордулар. Маныаха уонна национальнай симэх кииниттэн биһиэхэ Прокопий Колодезников той маастара барсыбыта уонна ити ат симэҕэр биһиэхэ сиэри-туому ыытыыга толору кыттан кэллилэр. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда кэпсэтиигэ өссө биир ыалдьыт кыттыһар. Көрсүөххэйиҥ баһаалыста Аял Гаврильевич Аргунов, Василий Никифоров Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһын салаатын Олоҥхо дьиэтин дириэктэрэ үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Дьэ, Бороҕон сиригэр-уотугар бу исибиппи курдук сүрдээх улахан таһымнаах семинар буолан ааспыт эбит. Дьэ, тус бэйэҥ санааҥ хайдаҕый бу тэрээһин тула? Оттон бу тэрээһиммит оттон үүнэр көлүөнэҕэ кэлэр кэскилгэ тугу эрэ хааллардарбыт, оҥорон көрдөрдөрбүт диэммит оҥоробут. Биэнэ үксэ сиэргэ-туомҥа олоҕуран оҥоруу. Ити фондовый материалларынан фондовый материаллары киирэр гына. Ол иһин ол курдук бу проект буоллаҕына Мария Егоровна Петрова идеята. Ону буоллаҕына биһи проект оҥороммут бу былырыыҥҥаттан холобур оҥорон хаалаабыппыт. Былырыын Арчы дьиэтигэр буолбута, онтон Монголия бараадьыппыт. Ол Монголияҕа буоллаҕына культ коня диэн выставкалар уонна уосанан сылга аналлаах тэрээһин буолбута. Ол курдук оттон бу быйыл Уус Алдаҥҥа Уус Алдан былааҕын дьаралыга туох саха сылгыта дьэ. Ол онно курдук биһи Уус Алдан бу сылгы дьаралыктаах Уус Алдаҥҥа оҥоруохайын диэммит туруорсаммыт бу улуус өйөөһүннээн бу культура управлениета өйөөһүннэн оҥордубут. Уоннаттан бу тэрээһиммитигэр былаанаттан туохха бээрийэ диэн сиргэ бараммыт устубуппут биир видеоны. Ол устарбытыгар былаана кем Гурий Гурьевич Турантаев базатыгар устубуппут. Онно сиэри-туому толору оҥорон көрдөрүү. Онтон буоллаҕына бу Олоҥхо дьиэтин таһыгар эмиэ ол оннук курдугу устубуппут. Уонна бу биһиэхэ туох саха атын таҥаһыгар уосанан симэҕэр ыҥыырыгар диэммит бу 2021 сыллаахха куонкурус туруораммыт нэһилиэктэр бары ат симэҕин толору оҥорууга үлэлэспиттэрэ. Ол курдук отон улуус киинин туга баһылыкка анаан оҥоһуллубут ат симэҕэ ити республика эмиэ хаста сылын бастыыр уонна туох диэн бу үрүҥ көмүһүнэн үксэ оҥоһуулаах үс киилэттэн тахса үрүҥ көмүһү туттан ол ат симэҕин толору оҥоруу уонна бас быата, үүнэ, тэһиинэ барыта былыргылыы кылынан хатан оҥоруу буолар. Аны буоллаҕына таҥаһым буоллаҕына Бочкарева Екатерина Михайловна оҥорбута. Ыҥыырын уонна тимир өттүн буоллаҕына Колодезников Прокопий Михайлович оҥорбуттара. Ону курдук ити норуоппут маастардара биһиэхэ сүрдээх бары биир тыынынан үлэлэһэллэр, бары тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Ол иһин холобур бу итинник тэрээһини оҥорорго биһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолаллара олох олус үчүгэй. Элбэх норуот маастардаахпыт. Уонна бу Мария Егоровна Петрова бэйэтэ эмиэ норуот маастара, семьянан уустар. Онон холобур Удьуорутум салайааччыта. Туох түмсүү салайааччыта Уус Алдаҥҥа. Онон тэнни курдук бара турар. Кырдьык, саха дьөһөгөй таҥаралаах буоллаҕа дии. Онно бэрт сэргэхситэр, дьону сэргэни биир санааҕа түмэр улахан тэрээһини ыппыккыт барыбытын даҕаны үөрдэр буолуохтаах. Инникитин буолуо дуо? Инникитин өссө оҥорор былааннардаахпыт, өссө түһүлгэ оҥороору гынабыт. То ол түһүлгэбит хайдах тахсарынан көрүөхпүт, онно атаак проега бэлэм. Аха. Дьэ хайаан даҕаны бу тэрээһин инникилээх, кэскиллээх буолуо диэн эрэнэбит. Бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Уонна биһиги Дьөһөгөйбүт оҕото улахан болҕомтоҕо ылылла турдун, дьон-сэргэ сүгүрүйдүн уонна бу архыыбынай дааннайдары даҕаны барытын хомуйааччык. Махтал. Махтал. Саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги маарын оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук, Марфона Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха бриллиантовай циркэтигэр «Мультгородок» диэн ааттаах цирковой остуоруйа буолаары турар. Бу кулун тутар сүрбэ ахсыс чыһылатыттан Дьэ, оҕолорго, төрөппүттэргэ саамай үчүгэй, кэрэ бэлэх диэн тус бэйэбит саныыбыт. Онон биһиги оонньуубутун хатылыыр буоллахха, кини кимий диэн этэ оонньуубут аата сөп. Өссө төгүл көрдөрүөххэ, бу кимий диэн таайыахтаах этигит. Ханнык эрэ ойуулук персонаһа, дьоруойа ким диэн ааттаах этэй. Онуоха дьэ сүрдээх элбэх киһи хоруй бөҕөтүн ыыппыт, араас барыйааннар кэлбиттэр. Онуоха аан маҥнайгыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүбүт биһиэхэ быһа эпииргэ тахсар. Онон дьэ кинини кытта кэпсэтиэххэ. Алло, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бэйэҕин билиһиннэр ким диэн ааттааххыный? Мин Марфа диэммин, Дьокуускай куорат олохтооҕум. Аха, Марфа. Дьэ, бу ким диэн персонаж буоларый? Дюдюка Барбидокская диэн. Самай сөп, Дюдюка Барбидокская диэн персонаж буолар. Бэйэҥ көрбүтүҥ да бу ойуулугу? Аһаа, оҕо сылдьан көрөн буоллаҕа дии. Аха, наһаа үчүгэй. Онон дьэ эйигин эҕэрдэлиибит бу цирковой остуоруйаҕа эн билиэт ыллыҥ бүгүн. Онуттан түгэнинэн туһанан дьоҥҥор-сэргэҕэр эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Аһаа, күүтүүлээх сандал сааспыт кэлбитинэн Сахам сирин олохтоохторун барытыларын эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытыгар үчүгэй таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабын. Махтал буолуохтун. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит эйигин. Бу билиэти хайаан даҕаны тиксэриэхпит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, маннык курдук биһиги биэриибитигэр өссө даҕаны оонньуулар баар буолуохтара. Араас бириистэри биһиги оонньотобут, сандал саас, бары үөрэбит-көтөбүт, күн чаҕылыччы тыгар, ону кытта биһиги ис эйгэбит эмиэ сырдыыр буолуохтаах. Дьэ, эппиккэ дылы саас кэлэн биһиги телевидениебит үлэһиттэрэ, биир идэлээхтэрбит Сахабыт сирин араас улуустарыгар сылдьаннар олохтоох дьон олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан билсэллэр уонна ол сырыылартан, айантан биһиэхэ быһа тардан наһаа үчүгэй сюжет оҥорон таһааран көрдөрөллөр. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Айыына Егорова Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр тиийэ сырытта уонна олохтоох култуура киинин үлэтин-хамнаһын кытта билистэ, сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөххэйиҥ. Үҥкүү, үөрүү, көтүү, үрдүк үктэл. Үҥкүү диэтиҥ да, дьэ чахчы ити тыллар барыта бааллар. Кэрэ айылҕалаах, үтүө-мааны дьонноох-сэргэлээх Куокуй сэлиэнньэтигэр ускуустубаҕа сүгүрүйээччи үгүс. Кэбээйи улууһун Куокуй сэлиэнньэтигэр Луҥха долгуннара үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ номнуо ахсыс сыла буолла. Полина Андреевна Борисова салайааччылаах айар бөлөх улуус саамай көхтөөх түмсүүлэриттэн биирдэстэрэ. Бу 2018 сылга Луҥха долгуннара диэн Луҥха Өлөксөйө аатынан аатын ылынаммыт уонна бу Луҥха үрэхпит аатын ылынаммыт ол аатынан билигин группа буоламмыт үҥкүүлүү үҥкүүлүү сылдьабыт. Саха мааны далбар хотуттара дьиэ кэргэннэриттэн, күннээҕи түбүктэртэн, үлэттэн-хамнастан бириэмэ булан үҥкүүгэ дьарыктаналлар. Билигин кинилэр толорууларыгар отучча араас үҥкүү баар. Хас биирдии туруорууга сыанаҕа тахсар таҥастарын бэйэлэрэ тиктэллэр. Далбар хотуттар ситиһиилэрэ үгүс, онтон кынаттанын айар бөлөх инники соруга, былаана киэҥ. Онон бэйэбит бары бииргэ түмсэммит, мунньустаммыт таҥаспытын быстан баран сэбээбит тиктинэбит барытын. Бу отортаата бараммыт туохха Бэрдьигэстээх Ото горнай улууһа буоллаа дии Атамайга тиэммит гран-при буолан кэлбиппит. Инньэ гынаммыт үөрүүбүт үгүс. Уонна хылаайы бу Кэбээйигэ ыытыллар үҥкүүлээ диэн конкурска эмиэ баран хылаайы эмиэ ситиһиилэнэн кэлэбит. Аны бу таһынан нэһилиэк далбар хотуттара бүтүн Арассыыйатааҕы «Молоды душой» үрүҥ көмүс волонтердар бырагыраамаларыгар кыттыһан үлэлииллэр. Манна нэһилиэк аҕам саастаах кырдьаҕастарыгар, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар араас таһымнаах аһымал аахсыйаларга кыттыыны ылаллар. Биһи буоллаҕына тэриллибит 2 сүүрбэ сылга буолар, онтон 2 сүүрбэ сыллаахха республиканскайтан аны российскай ити волонтердар кэккэлэригэр киирэммит сылдьабыт. Волонтерство хайысхатын бары көрүҥүн барытын хабар курдукпут. Ол курдук СВО кыттыылаахтарыгар, СВО аҥардах хаалбыт кэргэттэригэр, кинилэр ийэлэригэр көмө оҥоробут. Уонна СВО-ҕа көмөннөн буолар хаччы ыытыыбыт, сеткалар оҥоруубут, туохха дрон оҥорорго эргэрбит хаалбыт телефоннары хомуйан, свечи оҥоробут. Дьэ туох үлэ барар даҕаны. Барытыгар кыттаатыбыт. Угуйаан сынньалаҥ киинэ бөһүөлэк тэбэр сүрэҕэ. Манна кыралыын, улаханныын бары кэриэтэ дьарыктаналлар. Күннэтэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйар, нэһилиэк олоҕо сэргэхсийэ түһэр. Айна Егорова Власьева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Браво! Дуорай төрүт дорҕоон бөлөҕө эһигиннигитигэр дьэ кырдьык бу дьүрүскэни истэ олороммут биһиги Сахабыт сирин айылҕатын, кэрэ-бэлиэ сирдэрин көрөн ааспыт буолуохтаахпыт. Самаан сайыҥҥы кэрэ кэмҥэ төннөн ылбыт буолуохтаахпыт. Дьэ, бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Айза Решетникова аатынан Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин методиһа, Кыл дорҕооно кырыымпа оскуолатын Дуорай төрүт дорҕоон оҕо бөлөҕүн салайааччыта Мичийэ Матвеева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо. Дьэ, кэпсэтиибитигэр киириэххэ бастатан туран бу бөлөх туһунан сырдатыахха эрэ. Олус диэн элбэх оҕону үөрэтэр эбиккит. Пожалуйста. Ото бу Дуорай бөлөх тэриллибитэ 2024 сыл октябрь ыйыттан. Ол эбэтэр алтынньы ыйыттан. Оннотон кинилэр номнуо араас күрэхтэргэ кыттаннар, республикаттан саҕалаан норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэргэ тиийэ тиийэн бастаабыттара. Оннотон бу саас олунньу ыйга Санкт-Петербурга баран күрэхтэһэ кэлбиппит. Онно муҥутуур кыайыылааҕынан буолбуттара. Бастакы ситиһиилэр номнуо кэлэн иһэллэр эбитти. Дьэ, быйыл үөрүүлээх сонуҥутун бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллигит Крымпа оскуолатын арыйдыгыт. Дьэ, бу оскуола хайдах тэрилиннэ, хайдах туох анааттан туох сыаллаах уруктаах үлэлээн эрэр? Бу кыл дорҕооно Кырымпа бырайыакпыт ааспыт сылга ол эбэтэр Ил Дархан граныгар икки бырайыакка кыайбыппыт. Онтон бу биирдэстэрэ кыл дорҕооно Кырыымпа оскуолатын бырайыага буолбута. Кырыымпа оскуолата сыала-соруга бу кэлэр кэнчээри ыччаппытын үөрэтти үөрэтэргэ, оннуттан билиилэрин хаҥатан, өссө оннук эрэ буолбакка саҥа араас күрэхтэргэ кыттаннар, саҥа талааннары арыйыы диэн буолар. Онто көрбүккэ курдук оҕолор ити араас төрүт дорҕооннорго оонньоотулар. Уонна ону баран эттэххэ, оҕоттон саҕалаан ыччакка улахан саастаах дьоҥҥо тиийэ үөрэнэллэр уонна кырыымпаны олус сэҥээрэллэр. Ытык саастаах даҕаны киһи үөрэниэн сөп. Ытык саастаахтар эмиэ үөрэнэллэр. Бу оскуола иһинээҕитин арыйыахха эрэ хайдах графиктаах үлэлиэххитий, хайдах иһинээҕилээх буолуо? Бу проекка 30 оҕо үөрэнэр, 30 оҕо уонна ыччат саастаах дьоннор үөрэнэллэр. Ол эбэтэр үс ый, биир ыйга 10 оҕо ыччат, онтон иккис ыйгар эмиэ оннук курдук ыйынан арахсан, уоннуу киһинэн арахсан үөрэнэллэр. Ким баҕалаах дуу эбэтэр хайдах эрэ маннык сүүмэрдээһин иһин бараллар? Ким баҕалаах, ким заявка биэрбит, ол кини үөрэнэр. Холобура, билигин миэхэ номнуо үөрэнэ сылдьаллар 10 киһи. Онтон бүгүн күнүс икки чаастан арыйыахтаахпыт. Онтон ханнык баҕар үөрэххэ бэйэтэ туспа методикалаах, ньымалаах буолар. Онон ол методикатынан буолар биһиэхэҕэ ол методика авторынан буолар. Биһиги билэр тумус туттар киһибит, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Анна Ивановна Томская буолар. Онотон бырайыакпыт маастардарынан, кыарыымпалары оҥорбут маастардарынан буолаллар Саха Республикатын норуоттарын маастардара, Саха Республикатын норуоттарын уус-уран оҥоһук маастардара Намтан төрүттээх Руслан Захаров, ону тэҥэ Андрей Осипов буолаллар. Ээ, кырдьык бу маастардар баар буоланнар маннык үчүгэй инструменнар баар буоллахтара. Онуоха бу үөрэх кэнниттэн кинилэр тугу ылынан тахсыахтарай? Үөрэх кэнниттэн кинилэр була араас композициялары, араас матыыптары бэйэлэрэ оонньуур буолаллар. Уонна ону таһынан кинилэргэ анаан үөрэх түмүгүнэн бэс ыйыгар күрэхтэһии буолар. Бу выпускниктар иккардыларыгар сөп үс бөлөҕүнэн арахсан онно ким кыайбыт босхо кырыымпалар ээ диэ аха оннуттан бу биһиги бырайыакпыт бор босхо үөрэтии буолар аха уонна ону баран эттэххэ биһиги Дьокуускай куорат оскуолаларыгар сырдатыы, үөрэтии үлэтин эмиэ ыытыахтаахпыт. Онуттан ол түмүгүн кэнниттэн ону туоһулуур викторинаны оҥоробут. Ол викторинаҕа эппиэттээбиттэр, чопчу эппиэттээбиттэргэ сувенир бэлэхтэниллэр. Аха. Махтал булуктун мичийэ бу сырда кэлэн ылдьытаабыккар уонна оскуолаҕыт ситиһиилээхтик таһаарыылаахтык үлэлииригэр баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү саҥа күнү биэрии таһаарыыта түмүктэнэр. Күнгүт чэгиэн буоллун, көрсүөххэ диэри.